je MLA rok faltu, je neta rok je faltu, phatarni borok rok no aro minister, chief minister chongwi tongsio, phatarni borok no aro kotor kotor officer rwi tongsio, borok khe twi dulwi tongsio. Chwng chini dopha rok khasiyani bagwi, tongna rwngyani bagwi, chana rwngyani bagwi nai, Ishwar no siniyani bagwi nai swraimung nango. 184 jon raja je pap khlailakmani, Ishwar no suriyawi nai, mwtai no suriyawi nai. Aro phaikhe tang nok chajak nai, aro Hindu rok chajak nai. Borom gwnang MDC, abo gara Pradyot Kishore Debbarma kok sakha. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai, chobao himnai rokno phaiya bai tongjak tongjak ni yangnai. Bo khatam somasa somadhan khai mankha ba. Ha bai silai bai twi se kunu khlai manya. Bo tam khlai mana, kok salai da. Waisa Himanta Biswa Sarma no thango. Waisa Amit Shah no thango. Waisa malai phayango, bo tam wngkha ba, bo tam khlai mankha ba, bo kumphang khlai maya ta khama. Tabuk Jampui jala rogo pass wngo, Churailal rogo pass wngo, chini MLA rok thangkha ta. Samda tei pass wngkha ba. Chwng aroni opriya sorkar da. Chwng aro rokni buini hani bwsarokno ri rohorya khe borok pass dan thung ba. Tamo khlai khe ba. Ha bai silai bai twi se kunu khlai manya. Bo tam khlai mana, kok salai da. Tabuk chini yamrok subin phaikha. 140 phainai. Chwng phaikha. 55, 43 hainai, 43 hainai. Mondi College ni engineer rok. Tabuk kwbangma dabi. India government khlai ya. Meeting kaham kaham, misti rok chalai tiro. Chanasur bai badam chari tiro, biscuit chari tiro, cha khari tiro, kok kaham kaham salai pai tikha. Yang le implement se khlaiya. Kumo thangwi kwchai tongwi o. Chwng application rwkha khe. Kumo sabo ba, buini borok, bono, chwngno koi rwna, borok bo chwrai rok, chwngno buddhi thesa swng phano, chwng buddhi rwnai. Haino political bai ta paijak thung, rang bai ta paijak thung. Chini neta rok nukmani, neta torjak lai tei kini o, hai tei hamari kwrwi ble. India government ni je officer rok batpar, je officer rok faltu, je neta rok je faltu, phatarni borok rok no aro minister, chief minister chongwi tongsio, phatarni borok no aro kotor kotor officer rwi tongsio, borok khe twi dulwi tongsio. Chwng chini dopha rok khasiyani bagwi, tongna rwngyani bagwi, chana rwngyani bagwi nai, Ishwar no siniyani bagwi nai swraimung nango. Aboni bagwino nwng jeswk phano kana naidi, o kwpalo je swijak tongmani, o hao je swijak tongmani, abo twrwk twrwk simi thanai. 184 jon raja je pap khlailakmani, Ishwar no suriyawi nai, mwtai no suriyawi nai. Aro phaikhe tang nok chajak nai, aro Hindu rok chajak nai. Borom gwnang MDC, Habubagra Pradyot Kishore Debbarma ni kok sakha norok. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai, chobao himnai rokno phaiya bai somasa somadhan wngya hinwi. Bo khatam somasa somadhan khai mankha ba. Waisa Himanta Biswa Sarma no thango, waisa Amit Shah no thango, waisa malai phayango, bo tam wngkha ba, bo tam khlai mankha ba, bo kumphang khlai maya ta khama. Tabuk Jampui jala rogo pass wngo, Churailal rogo pass wngo, chini MLA rok thangkha ta. Samda tei pass wngkha ba. Chwng aroni opriya sotto kotha. Chwng aro rokni buini hani bwsarokno ri rohorya khe borok pass dan thung ba. Tam khlai khe ba. Ha bai silai bai twi se kunu khlai manya. Bo tam khlai mana, kok salai da. Ang sana muchungo. Tabuk chini yamrok subin phaikha. 140 phainai. Chwng phaikha. 55, 43 hainai, 43 hainai. Mondu College o phaikha. Bijay Rathore o phaikha. Wngkha tabuk kwbangma dabi India government khlaiya ble. Meeting kaham kaham misti rok chalai tiro. Chanasur bai badam chari tiro, biscuit chari tiro, cha khari tiro, kok kaham kaham salai pai tikha. Yang le implement se khlaiya. Kumo thangwi kwchai tongwi o. Chwng application rwkha khe. Omo sabo ba buini borok. Hwnkhe bono chwngno koyekdino borok bo chwrairok chwngno buddhi thaisale swngphano chwng buddhi rwnai. Haino political bai ta paijak thung, rang bai ta paijak thung. Chini neta rok nukmani neta torjak lai tei yakini o khai tei hamari kwrwi ble. O borok bongni highly authority tongo. Borok salai duibar salai kani khna. Ekbar rang khe borokno koina muchungo. Norok phai phano, phaiya phano, chini kwbangma chukti tongkho, a chukti rokno implement khaidi, hinwi borok sana nangkha. Chwng omo hai bo khwnao, borok joto wngkha je chukti mani, a chukti rokno khlaidi hinwi borok sakha hinwi sao. Hwnkhe tei kaisa sao, ADC o khomota rwnani a kok. Karon chwng bai kok rwjak. Ang tinbar, duibar ukil notice rwkha. Home Minister no rwkha, Prime Minister no rwkha, Secretary no rwkha, Chief Minister no rwkha. Tak third reminder rwnai. Third reminder rwui nai. Jehetu chukti tongo, borok fail wngnai, government fail wngkha nai. Tabuk third reminder rwnai. A minus mamani pore rwnai. Khlai ang khe court o thangnai. Court o thangwi thangya, wngwi thangya hwnkhe ba chwng ba nokhorwi phano manphano silai phano chwng salai manphiro. Dophani bagwi chwng bai himnai no. Age swmai tangjak. Baksa baksa bihik bwsai maya wngwi nai kablai tongo. Borok kunu history si siba. Borok kunu thwijak tongba. Kwbangma borok nukmani chuwak nwnglai mangsa horai lai lai engineer rok. Kwbangma neta rok. Bong thani to tong. Thwijak tong bong thani o. Boboni bagwi no. Mwtai wngkha bo chuwak nwnglai horai thika, rwchaplai thika. Ha? Chini dopharok tabuk khasiya kho, khasina nango. Ang phasingo saka belai, o jaga o. Chini borok dophani, borok dophani history tongo. Chini script tongo. Chini counting method tongo. Chini raja rok 194 ni bisingo 96 wng tongo. Abo kwmai thangya ni da. History wngwi si thango. Wngwi phainai. Paithakgo chini borok dopharok Ishwar agi kok rwmani tongo. Chwng Adam bai Hobano. Tai chini Chondro Habugrano. Paithakni jugo ang norokno ang haino hai ha rwphinai. Tai purthibino haino hai raja chongwinai rule khainai hinwi samani tongo. Aphuru suarirok phainai. A kogwi da mano ba o swngcharni silai bai. A kogwi da mano ba dragon rok phaiphuru. A kogwi da mano ba chuknohani suarirok phaiphuru. A kogwi da mano ba ruk kotor kotor phaiphuru. Sadharanto tamsi gumo chong phaimani. Kaisa ruk phaima tamsi gumo. Corona. Corona phaima se. Aphuru ano sajak, corona phainai hinwi sajak ano. Tabuk teibo chuknohani kwchap kwchap wngkha kwlaiano. Pathor gura kwlaiano, salni gura kwlaiano. Ruk phaiano, mokol nukya ruk phaiano, haino panapsa khlai phaiano. Ruk kotor kotor phaiano, aphuru tamo lainai. Ishwarno saknai yang marok, Ishwarno kiri yang marok, Ishwarno diya rok, mwtaino surinai rok. Paithago Bible o swijak tongo. Thwi somudro hai wngano hinwi sao, choba nanglaimani. Aborok tabuk naisingwi tongo. Belai kheno hambai norok tini phai kok samani bagwi. Borom gwnang MDC Habubagra Pradyut Kishore Debbarma ni kok sana norok. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai chobao himnai rokno khaidi bai somosya somadhan wngya hinwi. Bo khe tamo somosya somadhan khai mankha ba? Waisa Himanta Biswa Sarma no thango, waisa Amit Shah no thango, waisa malai phaiya wngo, bo tamo wngkha ba? Bo tamo khlai mankha ba? Bo kumphang khlai maya ta kheno. Tabuk Jampui jala rogo pass wngo, Chunilab nogo pass wngo, chini MLA rok thangkha ta. Tamo jani tei pass wngkha ba? Chwng aroni opriya sotto kotha. Chwng aro rokni buini hai bwsarokno ri rohorya khe borok pass da wngthung ba? Tamo khlai khe ba? Ha bai silai bai tei se kunu khlai manya. Bo tamo khlai mana? Kok salai da. Kunu khlai manya. Obo khe bo tabuk aborokno twinai rajniti thwngnai jokon ang buchio kha. Habubagra ba. Bo karon ang kaham khe sai mano. Khana o dui bar, tin bar. Duibar achuk lai thani khna o. Bo bono laiswi tongo hinwi ang khna o. Lalai se semi amtwi rok khna khna kok ya. Hui tongnai kokno huina nango, sajaknai kokno sana nango. Waisa waisa bo sajakya ya diba. Ami ugroponthi na hinwi rok, me ugroponthi ni hinwi saknai. Aphuru khe chini kha nang le. Nwng tamo khlai mankha sa, Kokborok se manya kho. Ophano chini ha bubagra. Bini bisingtwi apha samung tangwi tongo. Ang da waisa waisa last lasi ble, tabuk chini da Chitta Song Dol, TSP, Sidam Debbarma. Tei kaisa tamsing bini Debbarma, Kartik Debbarma, koyangni koini Dinesh Debbarma. Borok kisa taisa rajano jora rwna nango. 1 bosor, 2 bosor sikubole, taisa jora rwna nango. Wano porna se 6 bosor nangrao. Kusung kusung ni chini manthai derajakno manani hwnkhe raja hinwi tongmani. Ontoto 10-15 bosor bo jora rwna nango. Tangwi bai heu changlaiba. Tangwi tongna rwngya wnglaiba. Ha? BJP no jora rwna nango, raja no jora rwna nango. Kata bol tamo karwi thangkha hwnwi kato kagla. Hingke tabuk je abo hai khe tong kosongo phaidi, silai patham twi solution wngya hinwi je samani. Tabuk solution khlainani hingke central government bai bobo hai koklam salaiwi tamo manthai no soi jagao tlangwi central government bai kok salai khe abo hai chini somosya no somadhan khlaiman. Hai khe bo borok phaida tong bai khe bomo hai kok cholilai tong, bahai nini opinion? India government ni tei AK Mishra song rok chwng kok salai phuru special under secretary, special secretary rok ta bo, bo ta retire wngbai kha ta. Hingke borok ba rajnitik, borok rok ba rajnitik wngwi thwnai ta. Borok tabuk o jaga chini hao buini hani borok rok ta phata phaini borok rok kwrwi ba. A borok rok ni bwswk jati bang sai man Delhi rogo, Delhi ni office rogo bwswk borok tong sai ma, Kolkata ni borok bwswk tong sai ma. Chwng chukti khlaina phuru chwngno tamo khlaikha sai ma, AK Chatterjee ni chwngno ano twlango bo Delhi o. Bini nogo mai chari bo bwkhai wngo, government ni rang nai chai tongo. Kwtwra se chumui thwiya de. Aswk khe wanjwi rok. Hwnkhe aphuru rogo ang nugo ta, ano ba 10-15 minute bangwi tongo de. Jurkho soi rwna rwkha de. Yango phai yang gana chini Madana Mohan thwi thangkha. Jiya jiya wngkha. Bo bwsla thwijakha. Chaya khlaimani tongo ang bai. Hwnkha hwnkhe Srivastava chukti khlaima loge loge no implement khaya sini no Tripura government bono ri hokha ble. IPS rokno, IPS phano wngthung, TCS phano wngthung, IAS phano wngthung, borokno koino sa ta nai borok. Borok wngkha phaltu. Borok India government no joto kom khe rang rwui nai. Tripura government no joto rang kom khe rohorwi nai chalogwi mano. Ba kusugwi mano, borokni chini choba khlainai rok phano rang kom khe tei mano, ase boni phaijak. Obo tabuk bahai khe thangwi tong sai manya. Borok hwnkhe tamo Officer line bai thang hwnkhe dabi manya wng thanai. Political leader bai thang khe political leader wngkha alada jinis. Political ni political dabi wngnai. Wngkha bagwi no tabuk already ang Facebook o ri rwkha borokno. Tabuk bo borok abo implement khaiya kho. Norok amtwi rokno sandi accord khaidi hinwi ang to saini rwkha ang to Facebook o. Tam tam wngya kho. Indrajak tham Inner Line Permit, Mizoram o hamna hwnkhe bui phani borok rok. Jogo choroi nai wanjwi rok ma thango. Koidin tongnai hinwi ma thango. Chini line flat flat jing tonglai sio. Rail bai bo phaio. Gari bai bo bao. Ei, hamlai liya. Chakma rok taka bangmani chini rok. Upai kwrwi kha. Huma rok se bari o hin Chakma rok sung tong jiwai kwrwi. Chwng jokhon bolong tong kwrwi. Yang phaimai kaisi do Bangladesh phaikani kano. Hingke action taken against foreigner national regarding phatarni hani borok phainai rokno do chini jok lainai I card rwna kok khlai able bebak no bongni borok wng singkhe officer rok SDM, BDO tosil hoite bong borok wng singkhe tamo wngnai ba. Khlai khe anai nai ADDA rok bai kaisa monitoring committee khaijak tong le. Aphuru Manik Saha phailiya ble. Chini dopha rimani. Udi demarcation TTAADC. Abo chwng pass wngkha, abo bebak pass wngkha. Chwng omono khursa kha ta kho. ADC no 36 ta gaon ba teibo para phano tongthung, aborok tor rwmani ta list chwng rwkha khe borok implement khainai sorkar. Arrangement security abo to kok kwrwi. Introduction more power TTAADC, upgradation of TTAADC, ADC no tonani power rwnani direct funding rok chini WADC ni ADC ni chukti tong de. Aborok khlai bla borok. Hingke tabuk je borok taisa tabuk tongno je phatar hao alka hao je tongwi tongnai rok, choba khlai tongnai rok, silaino twi choba khlainai rok. Borok bo manthaino sanwi phaikha hingke i Tripura hao chini borok rokni bagwi kaham wngnai. Nwng bobo hai khe uansuk. Bobo manthai tong. Borok bebak phainani uchit ya. Phainani uchit ya bebak no. Tangwi phainai ba, chwng phaimani jojona wngkha ba borok riya ble. Chwng chukti khai nangnai. Iko chwng bai introduction of separate police force. Bwswk tai sipai rok tong khna. Bo bai din tini kuno. Tripura ha joto borok tongo, aswk tongo. Thang pinai phai pinai abo tongmo. Bagri mano. Rang se nango, ri se nango, ha se nango. Baksa baksa Greater Tipraland sano. Wngkono ADC no Greater Tipraland sano. Ang le chwng le borok ni bo choba khlai phainai rok le. Boro hano ba bagwi tongnai ba. Ishwar abo kun dino map khlaiya. Ano le Phola Kwtharni bisingtwi, Ishwarni bisingtwi. Bengaluru age chini ha, age chini kusung kusung nana raja khaimani, Delhi chini ha, Himalaya chini ha, Burma chini ha, aro tangwi suri di, di, ang le suri phaio, ulo man phinai, nok rwchap nai, norok si purthimbi no chap nai, borok dopha rok nai, nai paitang jugo. Ne ang le suri sima phaio, buija se bon satung. Te Bangladesh o haino, twijlang no tangwi suri phaio, chini ha agini suri phaio. Chwng mannai salsa. Amo hai din phai tongo. Agi o ang Jampuijala o Gabudi rogo yang kwbangma yang Jwraina rogo Mandai rogo ang gari bai khe bising bising suri phuru baksa khe wansa nungnai rang mwnwi ble o Subi Chandra bwsla bana gita prarthana kore hinwi nai. Aphuru ang bising bising suri o. Oroni jeni nari rogo nordi chini nari rogo nordi. Ma khar bai khe ole mora rok. Ha? Tabuk bahai nai, tabuk bahai nang tini se. Samaya kok suri phaio ang tini. Thangwi. Oro ni chini ari rok khai bai nai. Tam kobong tongnai borokno je tabuk bolongo tongnai rokno nini kobong tam tongnai. Ang kage no borokno kobok kha. Tabuk norok song paikhe teibo kaham wngkha. Ang abono kobongnai borokno. India government no abono kobongnai. O chikon chikon package rwui nai. Sadharon political khe borok ta thwngthung. Chini odhikar no thwngthung. Songbidhanik odhikar. Abo se chwngno rwthung. Haino nang nungya rang riya bo oro rwmano. Neta rok ba MLA chana bagwi, MDC chana bagwi nai. Wngkha nukmani ta. Bwskango Bidyut, chini ang phai Bidyut kok sama rok abo nangmani kok dang khala. Waisa khe ba Andhra Sarkar tiruk, waisa khe ba IPFT tiruk, TSF rwmani sini san tiruk, abo khe Devanagari se san tiruk. Gapti rok ba rangni bagwi nang khna bla. Kunu ortho to tong bongni. Tabuk borokno appeal khaikha. Itimodhye Government of India bai nini tamni bono NLFT ni bisingo dialogue choli tongo. Omo kha kubui kok. Eka kai tabuk kok wngkha chwng je kuno somosya no somadhan khlainani thangkha hwnkhe kai nwng dialogue o ma achuknai. Dialogue o phaikha hwnkhe kai nini demand no nwng put up ma khainai. Nwng tamo sanwi tongkha, abo Government of India no nwng ma janoknai. Tapore Government of India bo tamo tamo riman, abo ongkhornai. Jemon tabuk NLFT ni demand Independent Tripura, Sadhin Tripura sanmani. Hingke omo tabuk bo put up bongni demand khaimani pore o hingke kai tabuk tamo wngnai nini Government bai borok sanai. Tei Government of India sanai constituency ni bisingo nongni demand no norok tubudi hinwi. Hingke aro bargaining cholilainai. Hingke oro o kok salaina bagwi aro bo interlocutor thepajak. Interlocutor khoroksa tongo, Mister A K Mishra, bo bai no alochona wngkha. Delhi thangphuru ang NLFT bai peace talk ni beparo ang bo bai bo kisa kok salaikha, jehetu bo North East ni in charge o tongo, advisor. Hingkha khai peace talk ni beparo bo sao, jotoduk sombhob taratari chwng koklam ni bisingtwi khaiwi mainstream o bono tubui phaima kha hingkha khai chanai. Karon jehetu Government of India tabuk je tongnai, borok Tiprasarokni kaham uansugwi tongo, o jorao borok bo mainstream o phaikha hingkha khai, ba nokhorwi phaiwi kok saphaikha hingkha khai kaham wngnai. Tei obo twino dirgho din process ni bisingtwino tabuk dialogue choli tongo. Tei bubagra bo o dialogue choli tongmani bo sai mankha. Sai manmani pore no bibhinno wngkha o bai top level ni Government of India ni wngkha o bo kok salaimani pore bo sai mankha je omo jodi chwng jara democratic movement khlainai ebong silai bai jara choba khai tongnai, chwng jodi kwrwngsa khaiwi, thansa khlaiwi, kok kaisa khaiwi jodi chini manthaino sanwi mankha khai, hoito chwng kaham manwi mano, ba Tiprasarokni thangwi tongnani bagwi chwng kaisa thinang kaham lama naitugwi mannai. Jemon Boro Accord wngkha, bongni aro borok onek kisu mankha tabuk. Bongni autonomous onek power kotor mankha. Onek kisu university rok bongni under o tabuk control wng thangbaikha. Tei kisu kisu police prosason no bo bongni wng thangkha. Tei Tripura hasteo bo jodi chwng tabuk thansa khlaiwi jodi chwng kok sawi mankha khe Government of India bai both side abo wngkha na Tripura ni tei kaisa laibuma tongo norok jotono sai mano. Indian Constitution o Tripura Sixth Schedule rinani kono provision kwrwi. Kintu Upojati Jubo Somiti ba TUJS democratic movement khalaikha, hajar hajar borokno tei khalaikha. Opor dige BK Rangkholni, Bijay Kumar Rangkholni netritwe o tei choba khlaikha, arms struggle khlaikha. Both side ni pressure create wngkha, wngmani pore o totkalin Pradhan Mantri Srimati Indira Gandhi Tripura o Sixth Schedule ni bagwi Bharat ni Songbidan no amendment ma khlaikha. Tei aboni pore no chwng mankha Sixth Schedule. O Sixth Schedule je choba khlaiwi tini je khon yorwi chwng Tipraland phano, Greater Tipraland phano je sanmani, mo kintu ahai phaiya. Kwbangma Tiprasa thwikha, kwbangma borok jail o hapkha, kwbangma borok yakung yak police rok bai bujagwi bibhinno somoyo pongu wng thangbaikha, kwbangma borokni nok nukhung kwmakha, kolomtwi wngkha. Omtwi khaiwi chwng choba khlaimani bisingtwi tini Sixth Schedule manwi khon yorwi nai mankha. Omo kisani kok ya. Thik omtwi hai khe no naidi nwng sara prithibi o East Timor, jokhon te 1997 o ang Geneva o thango, wngkha Jatisongho o. Aphuru ang silai ni choba o tongkho. Borok bai malaikha. Borok bo dialogue choli tongo. Onek bosor dialogue cholikha bongni. Tarpore khe no borok tamo khaikha, dialogue khaite, khaite, khaite khe borok bongni hano kiphilwi mankha. Hingkhe kai aro borok dialogue no hingkhe plebiscite khaikha, referendum khaikha. Hingkhe kai referendum khaimani pore kai 97.6% borok independent ni bagwi vote dikha. Aboni bagwi borok ha kiphilwi mankha. Kai chini oro to o situation chwng khlai maya kho. Kai aboni bagwi no ang tini MLA tini takhuk rokno sanani muchungo je phaidi norok government bai dialogue continue chalokdi, phaidi tabukno jora wngkha. O jorano romwi narwgwi chini dophani tamo hamkrai tubui mano, bubagra bai baksa khai koklam salaiwi chwng Government of India ni thani chini manthaino chwng segwi tubuina nangnai hinwi ang kha khlai. Hingkhe sir tabuk Tipra Mothani bisingtwi Maharajani Twikulbung bai Greater Tipraland ni choba, Tiprasa rokno mwthangnani choba, constitutional solution hinwi je choba khai tongo. Tai jora bisi dwglak, datino chini constitutional solution mannai hinwi je Maharaja Facebook live rogo phai sai tongo, lukuthum panda rogo sai tongo. Bini je sanmung o demand khe boro jaga kwchai tongkha, tabuk khe teisa kwtal khe phaijaokha, kwtal issue phaiokha je NLFT bo tongnai rok jotono mainstream o phaiwi chini Tiprasa rokni manthaino nanani. Hingkhe Greater Tipraland ni bisingtwi Maharajani Twikulbung bai Tiprasa rokno solution rimaya. Aboni bagwino tini tei waisa bo abono jug rwjaokha je NLFT ni je bolongo tongnai rok mainstream o phaidi. Bo hai difference tamo? Ang nono sawano, chwng Tripura hasteni jara Tiprasa rok, oro kwbangma regional party tongo. Kuno regional party kotor, kuno wngkha. Jara national party khai tongnai, Borok kintu regional party khlainai rok ahai, kintu Delhi o thangwi ba specific Tiprasani kunu dabi no twi borok choba khlaiya, khlai maya, ebong borok kok bo saya. Norok nai nai di, CPM ni jara Ganamukti Porishod o tongnai ba Tiprasa ja ojama rok, Tiprasa ni bagwi alada kunu kok bo saya, kunu movement da khai, khaiya. Congress ni kunu ojama rok tini Tiprasa mang matham tongnai kha khai, khaiya. Tini BJP o tongnai rok kha khaikha, khlaiya. Sabo khlaikha regional party rok. Tei tini chwng oro agio tangwi chwng chini dabi no manya ba. Kebo saka Indian Constitution ni more power. O more power tamo abo clarification riya. Jemon CPM ba Ganamukti Porishod ni neta rok a kok sao. Jemon namni aphuru INPT sankha 244A. 244A no rinani bagwi borok sankha. IPFT sankha Tipraland. Omtwi khaiwi tongmani bagwi chini dabi, chini nijerani bising jara Tiprasa chwng oro hasteo tongnai, chini kok se thansa kwrwi. Kintu tini chwng Bubagrani twiphang bai chwng tini jotono thansa wngwi tini ekta kokno sai mankha Government of India no je chini separate state nango, separate administration nango. Chwng Delhi o jokhon talk khai phuru, aphuru chwng nukha je IPFT bo Tipraland sankha, chwng Tipra Motha bo Greater Tipraland sankha, nini chini oro Somajpati jara thanai rok, borok bo Greater Tipraland no sankha. Hwnkhe ani kok hwnkhe mo se, tabuk chwng kok thaisa khe ma sanai. Nini NLFT dirgo bosor choba khlaikha, abo chwng mani o. Kintu tabuk to somoi khe nwng asugwi tongwi choba khai tongwi tamo wngkha ba, kwbangma prithibi choba wngkha. Kintu joto dophani chobano through dialogue ni bisingtwi no somadhan wngkha. East Timor ni bo tini wngkha khaikha, Jatisongho hostokkhep khai abono tini somadhan khlaikha. Hwnkhe tabuk Tripura ni rajyo ni jeta tabuk silai bai jara choba khai tongnai, NLFT borok bo dialogue o ma phainai. Dialogue o phai nwng kok ma saphainai. Dialogue o phaikha kheno je nwng yak tisana nang abo kok ya. Tini Nagaland o peace talk choli tongo NSCN bai. Dirgo bosor dialogue choli tongo. Hwnkhe abo bargaining ma khlainai. Tei NLFT bo oro phaiwi jodi tabuk dialogue o wngwi tongkha hwnkhe kai khai tongkha hwnkhe wngnai. Assam ni ULFA borok bo to dialogue o tongo Government of India bai. Tei nwng phai saphai di, tei nini somosya no phai o saphai di. Saphai dialogue o nwng achuk di ta. Omo se naio. Hwnkhe Bubagra aboni bagwi sao, nwng oro chwng bolongo tangwi je choba khaikha, ba nini kokno nwng aram kha. Abo bai tong tongla chwng dialogue o ma phainai. Government nini jekono somadhan khaina thangkhe nwng dialogue ma thangnai. Pithibini jot kisu nwng mankha. Jemon Geneva thangwi ang kok sakha bwle 1997 o. Tripura hasteni kokno sakha bwle. Kwbangma borok, pithibini borok joto sai mano. Hostokkhepni bagwi chwng sakha, Jatisonghono yak thepangnani bagwi. Kintu wngya, chini oro chwng situation create khaimaya. Karon chwng thansa kwrwi, kok baksa kwrwi chwng saimaya ta. Aboni bagwino Bubagra sakha, oroi poroi wngwi tongwi lab kwrwi, chwng democratic lama tei jara choba khainai, silai bai phano choba khaithung, phaidi chwng Government of India bai koklam salai, chini tamo kaham, thinangni kaham tubui man, obono chwng uansugwi baksa khai sakha hwnkhe khai chwng manwi mano, o kokno sata srai srai. Tabuk democratically je movement khlai tongmani Maharaja ni bisingtwi, i hasteni joto Tiprasa rok to Maharaja ni bisingtwi chwng mungsa ya mungsa mannai, hai khe ba chwng phiyokjak sinai. Democratic ni bisingtwi Maharaja no je chini borok rok kasawi tongmani, ba aswk khe mane trust wngwi tongmani, abo kaisa part. Abo tei kaisa part hwnkha khe lai thangjak salo TNV ni accord o tinta seat mankha. Tabuk NLFT ni borokno bo mainstream o phaidi, norokni demand tamo saphaidi hinwi tong hwnkhe, borokni mainstream o tabuk NLFT, TNV ni jephuru bo manma haino, borok NLFT rok jodi mainstream o phaikhe dialogue ni bisingtwi chini manthai to chwng mannai no. Hwnkhe tabuk Maharaja ni bisingtwi hwnkhe tamoni bagwi tabuk teisa aro NLFT no bo bori hinkha, hwnkhe bini je naharmung abo khe tamo wngnai? Bini aro khe tamo wngnai tabuk bo NLFT rokni to borokni dialogue ni bisingtwi TNV accord je manma hai mannai no. To bini khe tamo khulukjagwi tongkha? Bini abo khe tamo jur kotorma bini manthai ba bini je naharmung, bini samung dophano phiyoknani a samung khe tamoni bagwi tabuk aro buljagwi tongkha? Aro buljaknani kok ya. Oro chwng clear wngna nangnai. Chini borok sithe twibo siya wng tongo. Bujkhe de? Interlocutor kokno se buji gera chini borok. Interlocutor se dabi sansi pho, Greater Tipraland yakar rikha pho. Interlocutor ni buji kha, khorok bwswk buji. Interlocutor ni kokno kotor bara kokno twiwi, a word no twiwi chwng kok khaikha. Tamni bono srai srai khaikha. Tarpore na interlocutor demand pho, Roman script demand pho. Greater Tipraland simi de chwng koi tongna ba? Abo bo to chini nang tong ble. Nini college rogo, nini university rogo, switing rogo chini onek problem achaio. Tabuk NLFT no appeal khaio. Tipra Motha bai phainani bagwi chwng saya. Phaidi norok mainstream o phaidi. Sudu Maharaja ya North East ni kwbangma appeal khaimani pore tini NSCN peace talk o phaikha. Tini Alpha kwbangma borok intellectual Assam ni borok rok, sahityik rok appeal khaimani pore no borok peace talk o phaikha. Phaiya diba? Maharaj phaikha oro je norok bo peace talk phaiwi nokni kok tamo tong abo sapai di. Aro no Tipra Motha bai gwdalwi thangnani kok abo ya. Nokni nong sadi, tabuk peace talk NLFT alada khai peace talk Government of India bai choli tongo. Tipra Mothani alada khai peace talk choli tongo. Chwng no kothai thana na kok chwng saya. Main kok wngkha mo je chini je dabi no haite chwng constitution je solution hinmani. Obo Bharatni Article 233 no chwng sanai tongo. Nwng tabuk nono haste o jodi nono separate state na kai, separate administration na thangkha kai, nwng oro constitution amendment khaina nanglak da? Constitution amendment khaina thangkha kai, solution khaina thangkha nwng Article 233 no matha tanai. Abono sara nwng nono separate state na ba Greater Tipraland rinani bahai khe sombhob wngnai? Onek borok saka je mo dukho nango je buji buji onek intellectual comment nogo nukha je tamo sa Maharaj Greater Tipraland sanliya kho. Buphuru sanliya wngkha ba? Tabuk dialogue se sani tongkho. Chwng agreement se khaiya kho. Ek der mas se kho chwng kok salaimani. Ha? Bo bosor boro 20 30 bosor dialogue wngo. Still prai 30 bosor dialogue wngkha, tarpore borok somadhan wngkha. Hingkhe khe nwng tabuk nini oro je chwng dialogue khai tongmani, nwng bai khe chwng je sanya hinwi nwng Greater Tipraland sanya hinwi Maharaj sanya hinwi bai sai mankha ba. Agreement khlaimani pore o agreement bwlaio tamo tamo swijak tong. Omono naiwi mani pore se nwng sadi je nor Greater Tipraland sanliya. Aphuru chini boktobyo chwng tamo sanai, public to chwngno question khainai norok tamo mankha ba tangwi wngkoliya. Chini boktobyo chwng sanai. Kintu nwng maya chwng sikang le bahai khe sakha ba. Onek borok sa Maharaj oro phailiya, khari thangkha phu. Sabo sa, Tiprasa no sao. Bui kebo saya, sabo sanai. O Patal Kanya hai sanai. O Rampada hai borok sanai, o Bidyut hai borok sanai. O Mongol song hai sanai, Kobita Jamatia song hai sanai, amtwi kotokgula petua neta tongo, abono sao. Chini je manthaino tabuk kebengnai sabo, kunu buini dophani borok khe kebeng, kebeng ya, sabo kebeng, Rampodo. Roman script na khe bo Rampodo sabo wngla, Devanagari okhor ma rinai. Tabuk khai tamo Christian hodani Tiprasa rokno bono ST certificate batil ma khainai po. Nwng Patal Kanya ni batil khaigra ta Patal Kanya bo Christian ble. Kobita Jamatia ni khaigra na ba? Bikash Debbarma ni khaigra di. Shukla Charan Noatia ni khaigra di, Mongol Debbarma ni khaigra di, Pramod Reang ni khaigra di. Kwbangma tongo Prem Kumar Reang ni khaigra di. Khai phunukna ba nwng tang kok thaisa phano borok sayala. Tini bongni movement ni 25e December boro dino dino borok movement khainani Tiprasa o. Tang khaimaya borok tang kok thaisa tisaya. Kintu bui kok saka hingke khe leader rok kok saka aro simi comment hamya khainani. Tangwi, tang khaimaya borok, satunna borok clear khaiye, tang saimaya, tini nini ha dophani kok onek kisu saka, bosta kandi kha, Delhi o twlangwi, chini ha, chini sason, Bangladeshi, go back, je borok chief minister, omuk chief minister, bo Bangladeshi hin sanai, bono no risa totra riwi, bo bini handshake rilai kha ble, nukha ble chwng mangpli. Beng thaka bongni dopha hamjakmani phungsaino. Jara national party o thangnai, borok ekta kok saimaya, saya. Ekmatro jara regional party khai tongnai, ekmatro tabukbo borokno bokhorok tisawi, reply khaiwi tabuk kok sai tongo. Omole norok srai srai nugo, Tripura hasteni borok nuk tongo. Ebong Bubagrani twiphang bai chwng tamo tubuna maya, after agreement ni pore no Tripura hasteni borok no nugana. Agreement ni bagwi bumung hai process choli tong, number one. Number two hwnkhe norokni jeta age TNV accord wngwi mainstream o phaimani, ATTF ni je accord, khai mainstream o phainai. Bobo hai, bobo hai process khlai kha hwnkhe, koklam salai kha hwnkhe, chini borok ni hamkrai wngnai. Peace talk o phainani bagwi. Abo NLFT no bo tongmung no Maharaja ni bisingtwi ba India government ni bisingtwi je peace talk ni bagwi kwcharwi tongkha hwnkhe, borok bai kok salaimani bisingtwi bo hai khe chini manthai Tripura hasteni Tiprasa rokni hamkrai phaima. Ek number hwnkhe nwng sanani hwnkhe kai tabuk je chini Greater Tipraland ni je dialogue process bwswk jora advance wngkha abono ble na. Kok wngkha Maharaj sai rikha, sumudro kotorma no chwng par wngwi kinaro sogwi kha, ta kisa hwnkhe no chwng haparo habwi sogwi sinai. Tar mane 90% chini dialogue advance wngkha. Ebong Bubagra abono twi no Delhi o tabuk achukjak kok sai tongo. Kisu din age Delhi o norok nijin sakha G20 ni sonmilan wngkha. Tabuk parliament session choli tongo. Omoni pore no ekta kisu wngwi tongnai advance wngkha. Ang nije bo to Bubagra bai twlangjagwi dialogue o tong de. Day to day Bubagra bai chini bo to kok lam chwng salai tongo, bwswk advance wngkha tamo wngnai. Tei sutrang ang omo khe sai mano je bisi tai din kwrwi kha, chwng hapar kinaro no sogwi tong kha, agreement ekdom kinaro no. Chini je sanmani chwng borokno rikha, Government of India naikha. Chini Bubagra Home Minister bai onek bar kok salaikha final ni bagwi. Churanto porjai no tongo. Hingkhe abo top level o thangmani pore no chini agreement wng thanai. Ekdom kobo tongo. Khe o jora o no tabuk NLFT rok no bo, norok bo nokni dialogue no complete khai norok bo phaidi. Nokni sanmani nong kodi. Karon nwng tamo tamo san nang abo to demand to nwng submit ma khainai. Erpore bongni theke reply mannai, bo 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 bad thanai, bo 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 wngkonai. Tei duita party ni bisingo, duita group ni bisingo Government of India bai nini yango Tipra Motha, ba Government of India bai NLFT ni bisingo kok salaiwi understanding wngmani pore o no to agreement wng ble. Eka kai chini khe prai 90% no chwng advance wngjak, tabo NLFT borok bwswk jara advance wngkha, tabo abo NLFT ni jara choba khai tongnai leaders rok no borok no sai mannai. Tamo hwnkhe chwng naio, chwngbo borok no dum sawi tubui agreement khalai tun, kaham borok bo kaisa dophani bagwi choba khalaimani sacrifice tongo bongni, tei borok bo kaisa kaham twi phai tun, chwng omo naio. Hingkhe kai secondly wngkha TNV chukti. Tei tabuk o chukti ni bepar o hingkhe ang kisa sanani muchungo. TNV chukti wngmani bwswk bosor wngkha nong naidi, prai 40 years kasa kasi wngkha. Tei tini o chukti implement Government of India bai je khaimani implement tabuk wng sukya kho. Bo wng sukya hingkhe kai je Sikari Bari radio station je khulumani kok tongmani chukti o, abo tabuk complete khlaijakya kho. Abo prai 60% tangwi tabuk tai tangjakya. Kwbangma aro construction wngkha, kintu abo tabukbo tangjakya, complete khaijakya. Hingkhe kai obono tabuk je Government of India bai je chukti khlaikha khaino o chukti rok karjokori dangno implement dangno omo kaisa bwkhao mithik laijak. Omo kaisa bwkhao mithikjak. Jemon ATTF ni chukti, 1990 o Government of Inkota Tripura bai je khailaimani. Aro inner line permit ni kok swijak tongo, ADC elaka no inner line permit impose khaina bagwi. Kintu tini aswk bosor wngthama pore khlaijakya. 1971 ni 25 March ni pore o Bangladesh ni jara phainai, aro swijak Bangladesh ni borok phainai hinwi, borokno identify khai norwi rohornani kok tongmani, oroni bono teisa phirogwi rohornani kok tongmani, abo tini bwswk porjonto kunu step najakya, tangwi najakya. Jekhe nwng saka mainstream o phaidi, government bai talk khaidi, talk khai koklam salaiwi agreement khaimani pore jodi tabuk nwng implement khaikha, aboni daile sabo ba? Government wngna ble. Tei nwng government omtwi kheno puitu masa rinai je nwng agreement khaikha khe abo je nwng implement khainai, o assurance le nwng ma rinai. Tarpore no agreement wngwi mano. Hingkhe abo Government of India, tabuk ni Government of India ni authority ni daitto wngkha, NLFT no bisas nwng masa rinai, nwng ja kisu rinani, omo nwng bisas masa rinai je nwng agreement khaimani jeta condition tongmani, jeta shorto tongmani, omono nwng implement khainai hinwi nwng borokno assurance ma rinai, kok ma rinai, puitu masa rinai, suja kok. Tei hingkhe to sombhob ya. Jemon tabuk Tipra Motha bai ekta agreement wngmani. Chini ekta confidence tongo, chwng o dabi bai, o dabi no twi chwng jodi, ba omono twi chwng jodi Agreement wngkha khe obo implement khainai chini ekta poito chamani bagwi to chwng tabuk advance wngwi tongo. Tei puitu masa rinai, chwngno puitu masa rigranai, NLFT no bo government of India puitu masa rinai, tarpore dialogue success wngnai ta. Hwnkhe amo hai TNV accord, ATTF accord, hwnkhe SD group, NLP ni SD group ni accord, borokno 100 rang rwjakha. Aboni pore kwbangma experience wngkha chini je bolongo tongwi mainstream o phainai rok. Saphuru khe jotono sai tongphaio. Khuk kwtwi bai, kok kwtwi bai. Kintu mainstream o jephuru phaio, aphuru khe je kok rwmani abo khaijakya, implement khaijakya wngwi thango je nwng thasing je sama hai. TNV accord ni je Sikari rail station ni kok rok ba ATTF ni thasing tei je accord wngmani, Inner Line Permit, 1971 ni je Bangladesh ni je phainai rok phirogwi rohornani. Abo hai rok je chini dopha no kasribi tongjakmani amo hai manwi rok, amo hai dabi, a dabi rok se khlaijakya wngwi thango hwnkhe. Tabuk NLFT ni thasing tei jodi no hai khe mainstream o phaikha hwnkhe, omo swk khlainai ebong bo process twi khaikhe chwng adai khai manno. Nwng to age swkang puilano accord rok khai phaijak ba. Abo bahai khe, mane, public rokno chwng bahai khe buchirinai je, omo hai khe phaikhe ba NLFT tak khai tongnai rok ni bisingo phano wngthung ta, je obo obo hai khe phaikhe hwnkhe chini bagwi manwi mano ba kaham wngnai chini dophani bagwi. Abo NLFT ni leaders no sai mannai, Government of India bai borok tamo dabi twi phaikai ba bwswk khe wng kolai khai, tamo hinkhe khe ang ta a dialogue o kwrwi, NLFT ni ojama rok se a dialogue o tongo. Sutrang abo borok no decide khainai, borok bwtwi khe phaikha kai bo dophani kaham twi manai, dialogue khaina thangkha borok bwswk success khlai mano, abo bongni upor depend khaio. Tobe jeta agreement ni je samani, je agreement khaikha implement wngya. Chwng abo movement ma khainai. NLFT SD ni group ni bongno abo implement na wng tongo, abo ang saimanya. Tei wng tongnai kisu kisu project, bong rang ni simi se package, abo bade tai kunu demand kwrwi. Kintu ATTF ni je chukti wngwi phaimani, je Lalit Debbarma ni twiphang bai. Kintu borok to tini movement kwrwi, movement ma khainai. Kintu tang movement khaya ba. Tini nini BK Rangkhol ni, je abo Sikari Bari ni. Tini TNV oro phaikha mainstream phaima pore tabuk to tai borok movement kwrwi. Government pressure ma rinai, pressure create ma khlainai. Jemon tabuk nwng saka, kaham no wngkha, je ATTF ni chukti wngkha. Ang recently Supreme Court ni ekjon lawyer bai wngkha, bo Tripura o phainai, ano kok rikha, bo oro phainai, oro phai ang bai malainai, ebong oroni documents bo collect khai tlang thanai. Chwng ATTF ni accord je implement wngya, obo dirgo din ang bubagra bai bo salaikha, hingkhe bo sabo tongra di, omono ekong khainai. Kintu tabuk ang naio je obo ekta Supreme Court o chwng ekta petition khaima kha hingkha kai, file wngkha chwng bo khaima kha hingkha kai, kintu mo kuno na kuno dino ekdin omoni hearing wngnai ebong verdict nai. Tei oboni bepar o koyekdin bisingo Supreme Court ni ekjon lawyer phainai Tripura o, tei ang bo bai phone o kok salaikha, bo phai oroni chini joto documents rok collection khai tlangnai, khe nangmani, ebong jedino Supreme Court o joto affidavit rok khaiwi file wngkha khaiyana, a dino chini koyekjon borok chwng Supreme Court o tongnani bagwi chwng chai tongnai. Hingkhe omono chwng tabuk aswk jora le chwng advance wngwi tongkha, hoito aro bubagra ni bo chubamung chwng mannai hinwi kha khlai tongkha. Tabuk ATTF accord o je phaimani, main je demand to nwng saka, nang permit 1971 salni Bangladesh ni je phainai rokno kiphil rwnani. Aboni yago tai boni kaibwswk aphuru demand khlaijakha je accord khai, ekna accord sign rwlai phuru. Abo kwbangma no tongo, aro nini thik ani muitu kwrwi tabuk ang omono preparation nai bo norok o kokno swngnai hinwi wngkha ya ba ang documents to ani file o tongo. Tobe aat noita wngo tongo. Just nini jara return phirogwi phainai rokno chakri rikha, tei nok rok kisa tangwi rikha. Kintu oro model village khlaiwi rinani je tongmani, kintu omo rijak liya. Bukhuk bai abo accord to wngkha kwrwi bukhuk bai saka, kintu model village khaiwi je returnees rokno rinani tongmani omo rijak liya. Hingkhe tabuk kisu kisu jaga ang sai mankha NLFT SD group ni borok rok bo. Borok bo nok tangnani bagwi kisu kisu kai borok ha sanmani. Obo bo tabuk bibhinno babe khe kwchai tonjago. Kintu borokni bo kuno movement tini nukjakya ta. Kai tamo khlai tongma to saimanya. Tobe twrwk twrwk khaiwi chwng movement khainani bagwi ang uansugwi tongo. Hwnkhe kha khlaio chwng sudu democratic movement simi openly chirikhomai simi ya, chwng court rogo bo thangwi ain ni lorai bo chwng khainani nango, o kok chwng sai manani nangnai. Hwnkhe aboni bagwi no ain tei, tei jehetu tabuk government chwngno abo implement khaiwi tongkha, hwnkhe tabuk ain ni madhyome thangwi chwng abono pressure create khainani bagwi chwng ma chai tongnai, o lama o se chwng ma tongnai hinwi ang kha khlaio. Tei kaisa, Maharaja ni bisingtwi Tipra Mothani twi tulma bai Tiprasa rokno mwthangnani bagwi 90% agokjak somudroni pair kinaro sogwi kha. Tei je koklam salaimani kwcharo je lai thangjak sal kisa swkang ba tabuk je process choli tongmani, mane manthaini, Tiprasa rokni manthaini bagwi bo hai khe Home Minister bai uram uram kok salai tongo, Maharaj bo Facebook live rogo phai sai tongo. Hwnkhe tabuk kwbangma Tiprasa rokni mane Tipra Mothani je leader rok bo sai tongo je pai kinaro no sogwi kha, 90% kok wngkha. A kok salai phuru joto Tipra Mothani senior leader, intellectual phan hwnthwng, somajpoti phan hwnthwng, jotono miliwi da aphuru kok salaijagwi tong. Na, abo tongtwiya, somajpoti ni alada group borok kok sao. Chwng Tipra Mothani bubagra twiphang bai chwng alada, IPFT ni alada. Tai bektigoto bhabe kebo kebo thangwi da malai kha abo tang sik saimanya. Tobe chwng dialogue o hwnkha khai o somajpoti chwng tai IPFT bo borok bo khaikha. Aswkno khai tongo, ang oro Jonojati Morcha rokni kunu neta teta rok thangwi kunu demand khai kha hinwi ang kebo nukya kho. Tabuk porjonto borok je Tiprasani bagwi kok saikha ba kunu kisu khaikha hinwi, kintu chini mokolo kwlaiya ebong borok demand bo khaikha hinwi ang khwnaya. Borongso kebengnani bagwi se borok oro chaitugwi tongo, podre pod kok sai tongo, Greater Tipraland maya, omuk maya, podre pod kok sawi bahai khe kebengwi mano, abo se chaitogwi tongo, jeta Sixth Schedule dabi khailai phuru kebengma hai tabuk kebengjagwi tongo. Hwnkhe sir, abo hai je Somajpoti, IPFT, aborokni bisingtwi to chwng saimankha, photo rok bo nukha. Kintu sal kisa swkang tei waisa Maharaja je Facebook live phaiwi samani Amit Shah bai kok wnglaikha, abo wnglaikha. Aboni bisingtwi khe norokno rida ringjakha, hai khe ba norokni abono norokno confirmation da rwjakha je, information da rwjakha je, chwng tini hai khe salaina thang tongo, norok jotono phaikha, amo hai khe rida ringjakna. Maharaja simi to saichung thangwi malai. Na, abo to joto dialogue o to jotono thanani kok ya. Jehetu bubagra chini mothani chief, hingke bono no wngnai, karon bini twiphang bai no to chini dialogue suru wngmani. Hingke tabuk to bibhinno stage o dialogue khaina nango, kok sana nango. Abo sai tongo, jokhon te churanto wng thangana, final wngana, agreement wngana, abo ojama rok thangnai. Ojama rok bo tamo. Tiprasani manthai je demand tongmani, aborok a agreement no berjak ya phuru. Wng da, wng ya, abo agreement pore sadi ta, aboni swkang da nwng bai khe nwng sana ba? Ha? Nwng bai khe sana khana tamo nai nwng sala. Nwng khana tamo nai tini do nwng kokha, nwng khana tamo nai nwng sai nai gra di. Advance bai khe nwng sana ba? Nwng bai khe advance sanai. Khaimani pore nokno o je agreement copy to chwng khogwi tonwi manglak le. Chwng tamo tubui mankha, chwngno abo jonogon thani ebong bishes kore media rokni bwskango chwngno tubui phainai. O dabi wngkha, sabo sabo soi khaikha, sabo bai soi khaikha, oborok to chini lukurokni bwskango no dadak sidak chwng tubui phainai bwle, khogwi tonwi glak bwle. Aboni pore norok naimani pore analysis khai norok sadi. Norok sadi aphuru. Kintu abo nagele nwng tamphai kok wngkha wngna ba? Sil sil kok sai tongna ba, omuk wngkha, omuk khai manliya, omuk kwrwi kha hinwi. Ahai diba? India government ni je officer rok batpar, je officer rok faltu, je neta rok je faltu, phatarni borok rok no oro minister, chief minister chongwi tong sio, phatarni borok no oro kotor kotor officer rwi tong sio, borok khe twi dulwi tong sio. Chini, chwng chini dopha rok khasiyani bagwi, tongna rwngyani bagwi, chana rwngyani bagwi nai, Ishwar no siniyani bagwi nai, swraimung nango. 184 jon raja je pap khlailakmani, Ishwar no suriyawi nai, mwtai no suriyawi nai. Aro phaikhe tamo norok chajak wngnai, aro Hindu rok ano chajak wngnai. Borom gwnang MDC, abo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma kok sakha. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai, chobao himnai rokno idea bai tongjak tongjak ni yangnai. Bo kha tam somosya somadhan khai mankha ba. Ha bai silai bai tei se kung khlai manya. Bo tam khlai mana, kok salai da. Waisa Himanta Biswa Sarma no thango. Waisa Amit Shah no thango. Waisa malai phayango. Bo tam wngkha ba. Bo tam khlai mankha ba. Bo kumphang khlai manya ta khama. Tabuk Jampui jala nogo pass wngo. Churailal nogo pass wngo chini MLA rok thangkha. Samda tei pass wngkha ba. Chwng aroni opriya sorkar da. Chwng aro rokni buini hani bwsarokno bir hoya khe borok pass dan thung ba. Tamo khlai khe ba. Ha bai silai bai tei se kung khlai manya. Bo tamo khlai mana kok salai da. Tabuk chini yamrok subi khaikha. 130 phainai. Chwng khaikha. 55, 43 hainai, 43 hainai, Mondu College ni bijai rok. Tabuk kwbangma dabi India government khlaiya hwnwi. Meeting kaham kaham misti rok chalai tiro. Chanasur bai badam chari tiro, biscuit chari tiro, cha khari tiro, kok kaham kaham salai pai tika. Yang le implement se khlaiya. Kumo thangwi kwchai tongwi o. Chwng application rwkha khe. Kumo sabo ba buini borok. Bono chwngno koi dino borok bo chwrai rok. Chwngno buji thai se phano. Chwng buji rwnai. Haino political bai ta paijak thung. Rang bai ta paijak thung. Chini neta rok nukmani. Neta torjak lai tei yakini o. Khai tei hamari kwrwi le. India government ni je officer rok batpar, je officer rok faltu, je neta rok je faltu, phatarni borok rok no aro minister, chief minister chongwi tong sio, phatarni borok no aro kotor kotor officer rwi tong sio, borok khe twi dulwi tong sio. Chini, chwng chini dopharok khasiyani bagwi, tongna rwngyani bagwi, chana rwngyani bagwi nai, Ishwarno siniyani bagwi nai swraimung nango. Aboni bagwino nwng jesa phano kana naidi, o kwpalo je swijak tongmani, o hao je swijak tongmani, abo twrwk twrwk simi thanai. 184 jon raja je pap pailakmani, Ishwarno suriyawi nai, mwtaino suriyawi nai. Aro phaikhe tamo norok chajak wngnai, aro Hindu rok ano chajak wngnai. Borom gwnang MDC, ha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma kok sakha norok. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai, chobao himnai rokno idea bai somosya somadhan wngya hwnwi. Bo kha tam somosya somadhan khai mankha ba. Waisa Himanta Biswa Sarma no thango, waisa Amit Shah no thango, waisa malai phayango, bo tam wngkha ba, bo tam khlai mankha ba, bo kumphang khlai manya ta khama. Tabuk Jampui jala nogo pass wngo, Churailal nogo pass wngo, chini MLA rok thangkha. Samda tei pass wngkha ba. Chwng aroni opriya sotto kotha. Chwng aro rokni buini hani bwsarokno ri rohorya khe borok pass dan thung ba. Tamo khlai khe ba. Ha bai silai bai tei se kung khlai manya. Bo tamo khlai mana kok salai da. Ang sana muchungo. Tabuk chini yamrok subin phaikha. 130 phainai. Chwng phaikha. 55, 43 hainai, 43 hainai. Mondu College wng phaikha. Bijay Rathore wng phaikha. Wngkha tabuk kwbangma dabi India government khlaiya bwle. Meeting kaham kaham misti rok chalai tiro. Chanasur bai badam chari tiro, biscuit chari tiro, cha khari tiro, kok kaham kaham salai pai tika. Yang le implement se khlaiya. Kumo thangwi kwchai tongwi o. Chwng application rwkha khe. Kumo sabo ba buini borok. Wngkha bono chwngno koi dino borok bo chwrai rok. Chwngno buddhi thaisa le swng phano. Chwng buddhi rwnai. Haino political bai ta paijak thung, rang bai ta paijak thung. Chini neta rok nukmani neta torjak lai tei yakini o khai tei hamari kwrwi bwle. O borok bongni highly authority tongo. Borok salai duibar salai kani khna. Haiphano ang kwbangma koina muchungo. Norok phai phano, phaiya phano, chini kwbangma chukti tongkho, a chukti rokno implement khaidi, hwnwi borok sana nangnai. Chwng omo hai bo khwnao, borok joto bai je chukti mani, a chukti rokno khlaidi hwnwi borok sakha hinwi sao. Hwnkhe tei kaisa sao, ADC o khomota rwnani a kok. Karon chwng bai kok rwjak. Ang tinbar, duibar ukil notice rwkha. Home Minister no rwkha, Prime Minister no rwkha, Secretary rwkha, Chief Minister rwkha. Tak third reminder rwnai. Third reminder rwui nai. Jehetu chukti tongo, borok fail rwnai, tei government fail rwnai. Tabuk third reminder rwnai. A minus mamani pore rwnai. Khlai ang khe court o thangnai. Court o thangwi thang yang, wngwi thang yang khe ba chwng ba nokhorwi thang manphano silai phano chwng sanai manphino. Dophani bagwi chwng bai himnai no. Age chwng bai tangjak. Baksa baksa oro bihik bwsai maya wngwi nai kablai tongo. Borok kunu history si siba. Borok kunu thwi da tongba. Kwbangma borok nukmani chuwak nwnglai mangsa horai lai lai engineer rok. Kwbangma neta rok. Bong thani to tong. Thwi da tong bong thani o. Gobor bagwi no. Bo kai wngkha bo chuwak nwnglai horai thika, rwchap lai thika. Ha? Chini dopharok tabuk khasiya kho, khasina nango. Ang phasingo sakha bwlai, o jaga o. Chini borok dophani history tongo. Chini script tongo. Chini counting method tongo. Chini raja rok 194 ni bisingo 96 wng tongo. Abo kwmai thangya ni da. History wngwi si thango. Wngwi phainai. Paithakgo chini borok dopharok. Ishwar agi kok rwmani tongo. Chwng Adam bai Hobano. Tai chini Chandra Habugrano. Paithakni jugo ang norokno ang haino hai ha rwphinai. Tai prithibino haino hai raja chongwi nai rule khainai hinwi samani tongo. Aphuru suari rok phainai. A kogwi da mano ba o swngcharni silai bai. A kogwi da mano ba dragon rok phai phuru. A kogwi da mano ba chuknohani suari rok phai phuru. A kogwi da mano ba ruk kotor kotor phai phuru. Sadharanto tamsi gumo sang phaimani kaisa ruk phaima tamsi gumo. Corona. Corona phaima se. Aphuru ano sajak, corona phainai hinwi sajak ano. Tabuk teibo chuknohani kwchap kwchap wngkha kwlaiano. Pathor gura kwlaiano, salni gura kwlaiano. Ruk phaiano, mokol nukya ruk phaiano, haino panapsa kwlai phaiano. Ruk kotor kotor phaiano, aphuru tamo wnglainai. Ishwarno saknai yangmarok, Ishwarno kiri yangmarok, Ishwarno diyayarok, mwtaino surinairok. Paithago Bible o swijak tongo. Thwi somudro hai wngano hinwi sao, choba nanglaimani. Aborok tabuk nasingwi tongo. Belai kheno hambai norok tini phai kok samani bagwi. Borom gwnang MDC Habugra Pradyut Kishore Debbarma ni kok sakha norok. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai chobao himnairokno khaidi bai somosya somadhan wngya hinwi. Bo khe tamo somosya somadhan khai mankha ba? Waisa Himanta Biswa Sarma no thango, waisa Amit Shah no thango, waisa malai phaiya wngo, bo tamo wngkha ba? Bo tamo khlai mankha ba? Bo kumphang khlai maya ta kono. Tabuk Jampui jala rogo pass wngo, Chwrailab rogo pass wngo, chini MLA rok thangkha. Samjak tei pass wngkha ba? Chwng aroni opriya soto kotha. Chwng aro rokni buini hai bwsarokno ri rohorya khe borok pass da wng ba. Tamo khlai khe ba? Ha bai silai bai tei se kunu khlai manya. Bo tamo khlai mana? Kok salai da. Kunu khlai manya. Obo khe bo tabuk aborokno twi nai rajniti thwngnai da hwnna buchio ta. Habugra ba. Bo karon ang kaham khe sai mano. Khwnao duibar tinbar. Duibar achuk lai thani khwnao. Bo bono laiswi tongo hinwi ang khwnao. Lalai se sai manya, amtwi rok khwna sana kok ya. Hui tongnai kokno huina nango. Sajaknai kokno sana nango. Waisa waisa bo sajaknai ya diba. Ami ugroponthi na hinwi rok. Me ugroponthi nei hinwi saknai. Aphuru khe chini kha nang le. Nwng tamo khlai mankha sa? Kokborok se manya kho. Ophano chini Habugra. Bini bisingtwi apha samung tangwi tongo. Ang da waisa waisa last lasi ble. Tabuk chini dasi to chwng dol TSP, Sidam Debbarma, tei kaisa tamsing bini Debbarma, Kartik Debbarma, oyangni koini Dinesh Debbarma. Borok kisa taisa rajano jora rwna nango. 1 bosor, 2 bosor sikubole, taisa jora rwna nango. Wano porna se 6 bosor nangrao. Kusung kusungni chini manthai derajakno manani hwnkhe raja hinwi tongmani. Ontoto 10-15 bosor bono jora rwna nango. Tangwi bai heu changlaiba, tangwi tongma rwngya wnglaiba. Ha? BJP no jora rwna nango, raja no jora rwna nango. Kata bol tamo kagwi thangkha sini, kato kagla. Hingke tabuk je abo hai khe tong kosongo phaidi, silai patham twi solution wngya hinwi je samani. Tabuk solution khlainani khe central government bai bo hai koklam salaiwi tamo manthaino soi jagao tlangwi central government bai kok salai khe abo hai chini somosya no somadhan khlaiman. Hai khe bo borok phaida tong ba khe bomo hai kok cholilai tong, bahai nini opinion? India government ni tei A.K. Mishra song rok chwng kok salai phuru special under secretary, special secretary rok ta bo, bo ta retire wng bai kha ta. Hingke borok ba rajnitik borok rok ba rajnitik wng thwinai ta. Borok tabuk o jaga chini hao buini hani borok rok ta phata phaini borok rok kwrwi ba. A borok rokni bwswk jati bang sai man Delhi rogo, Delhi ni office rogo bwswk borok tong sai ma, Kolkata ni borok bwswk tong sai ma. Chwng chukti khlaina phuru chwngno tamo khlaikha sai ma, A.K. Chatterjee ni chwngno ano twlango bo Delhi o. Bini nogo mai chari o, bwkhai government ni rang nai chai tongo. Kwtwra se chwng muthia de. Aswk khe wanjwi rok. Hwnkhe aphuru rogo ang nugo ta, ano ba 10-15 minute bagwi tongo de. Jurkho soi rwna rwkha de. Yango phai yang gana chini uko Madana Mohan thwi thangkha. G.S. Iyengar bo bwsla thwijak, chaya khlaimani tongo ang bai. Hwnkha hwnkhe Srivastava chukti khlaima loge loge no implement khaya sini no Tripura government bono rwi hokha ble. IPS rokno, IPS phano wngthung, TCS phano wngthung, IAS phano wngthung, borokno koino cha cha nai borok. Borok wngkha phaltu. Borok India government no joto kom khe rang rwui nai. Tripura government no joto rang kom khe rohorwi nai chalogwi mano. Ba kusubui mano, borokni chini choba khlainai rok wngthung rang kom khe tei mano, ase boni phaijak. Obo tabuk bahai khe thangwi tong sai manya. Borokni khe tamo Officer line bai thang hwnkhe dabi manya wng thanai. Political leader bai thang khe political leader wngkha alada jinis. Political ni political dabi wngnai. Wngkha bagwi no. Tabuk already ang Facebook o ri rwkha borokno. Tabuk bo borok abo implement khaiya kho. Norok amtwi rokno sandi accord khaidi hinwi ang to sai rwkha ang to Facebook o. Tam tam wngya kho. Indrajak ham Inner Line Permit, Mizoram o hamna hwnkhe buini hani borok rok dorkhosto rwinai wanjwi rok ma thango. Koidin tongnai hinwi ma thango. Chini line flat flat wng tonglai sio. Rail bai bo phaio. Gari bai bo bao. Ei, hamlai liya. Chakma rok ta khe bangmani chini rok. Upai kwrwi kha. Huma rok sabari o chakma rok sung tong jiwai kwrwi. Chwng jokhon bolong tong kwrwi. Yang phainai kaisi do Bangladesh ni phaikani kano. Hingke action taken against foreigner national regarding phatarni hani borok phainai rokno do chini do khlainai I card rwna kok khlaiya ble bebakno bongni borok wng singkhe officer rok SDM, BDO tosil hoite bong borok wng singkhe tamo wngnai ba. Khlai kha hinwi nai ADDA rok bai kaisa monitoring committee khaijak tong le. Aphuru Manik Sarkar phailiya le. Chini dopha rimani. Redemarcation TTAADC. Abo chwng chwng pass wngkha, abo bebak pass wngkha. Chwng omono khusa kha ta kho. ADC no 36 ta gaon ba teibo para phano tongthung, aborok tor rwmani ta list chwng rwkha khe borok implement khainai sorkar. Arrangement security abo to kok kwrwi. Introduction more power TTAADC, upgradation of TTAADC, ADC no utanani power rwnani direct funding rok chini TTAADC ni ADDF chukti tong de. Aborok khlai bla borok. Hingke tabuk je borok kaisa tabuk tongno je phatar hao alka hao je tongwi tongnai rok, choba khlai tongnai rok, silaino twi choba khlainai rok. Borok bo manthaino sanwi phaikha hingke i Tripura hao chini borok rokni bagwi kaham wngnai. Nwng bo bahai khe uansuk? Bo manthai tong. Borok bebak phainani uchit ya. Phainani uchit ya bebak no. Tangwi phainai ba, chwng phaimani jora khe ba borok riya ble. Chwng chukti khai nangnai. Iko chwng bai Indra sama separate police force. Bwswk tai sipai rok tong khna. Bo bai din tini kuno. Tripura ha joto borok tongo, aswk tongo. Thangpinai phaipinai abo tongmo, bagri mano. Rang se nango, ri se nango, ha se nango. Baksa baksa Greater Tipraland sano. Wngkono ADC no Greater Tipraland sano. Ang le chwng le borok ni bo choba khlai phainai rok le. Puro hano ba bagwi tongnai ba. Ishwar abo kun dino map khlaiya. Ano le Phola Kwtharni bisingtwi, Ishwarni bisingtwi. Bengaluru age chini ha, age chini kusung kusung nana raja khaimani, Delhi chini ha, Himalaya chini ha, Burma chini ha, aro thangwi suri di di. Ang le suri phaio, ulo man phinai, nok rwchap nai, norok si purthibino chap nai, borok dopha rok tongwi nai, paithang jugo. Ne ang le suri si ma phaio, buija se man satung. Te Bangladesh o haino, twijlango tangwi suri phaio, chini ha agini suri phaio. Chwng mannai salsa. Omo hai din phai tongo. Agi o ang Jompuijala o Gabudi rogo yang kwbangma ayang Jwraina rogo Mandai rogo ang gari bai khe bising bising suri phuru baksa khe wansa nungnai rano mwnwi ble o Subi Chandra bwsla bada gita prarthana kore hinwi nai. Aphuru ang bising bising suri o. Oroni je nini ari rogo nodi chini ari rogo nodi. Ma khar bai khe ole mora rok. Ha? Tabuk bahai wngnai, tabuk bahai nang tini se. Samaya kok suri phaio ang tini thangwi. Oroni chini ari rokno khai bai hinwi. Tam kobong tongnai borokno je tabuk bolongo tongnai rokno nini kobong tam tongnai? Ang agi no borokno kobok kha. Tabuk norok song paikha teibo kaham wngkha. Ang abono koboknai borokno. India government no abono koboknai. O chikon chikon package rwinai. Sadharon political khe borok ta phunukgo. Chini odhikar no rwthung. Songbidhanik odhikar. Abo se chwngno rwthung. Haino nang nungya rang riya bo oro rwmano. Neta rok ba MLA chana bagwi, MDC chana bagwi nai. Wngkha nukmani ta. Bwskango Bidyut, chini ang phai Bidyut kok sama rok abo nangmani kok dang kana. Waisa khe ba Andhra Sarkar tiruk, waisa khe ba IPFT tiruk, TSF tiruk, Urmani Sri San tiruk, abo khe Devanagari se sanchio. Gapti rok ba rangni bagwi nang khna bla. Kunu ortho to tong bongni. Tini Jorani News bai Kokpin norok phaikha, tei o issue no twiwi ani je sima jotwi norok phaima norokno belai se watwi pantwi phaima belai hambai. Tei norokni media channel ni bisingtwi jara nainai rok borokno bo ang hambai nai, tei o dophani je jwngjal kwlai chini dopharok khakchangwi mayang tongmani, lama siyang tongmani. Borokno ang haino hai je ani chukma jotwi kerong, Bharatni tong kerong raidani bisingtwi bo hai khe chini dophani soi soi yaphang yarwng chini manthai ba tongthai abo dabi ya. Hwnkhe aborok twibo sawano kai ang bo Facebook o nukha, tei abono ang aswk serious wngjakya. Bo jotono thansa wngnani hinwi to tabuk oro hothat koriya Delhi thangphuru tangwi ringwi kha, abo kaisa ani bo bwkhao le swngmung phaikha. Tamni bagwi hati sakana? O kok to agi election ni swkang Tipra Motha sorwar no ang sabo saka, GMP, Janajati Morcha, Adibasi Congress, tei joto anchalik party to phaikha, kom bes. Hingkhe omo khe borokno joto ringwi, borok bo Tiprasa wngya bwle, borok bo ang bong leader kotor kotor malai sao, borok bo bwkha khai dujak tong, phiya lama maya hingkai to chwng bo mwsa gana phano thulai ma tong bwle. Hingkhe ang salsa Bangla ha o chini borom gwnang kamini Debbarma thwi thangya kho. Tei khoroksa engineer bini bumung salia government chakri khai tongba. Chwng salsa bolong lama koroi thuphuru mwsa chini gana choksa aswk tongphaikha. Yang khe lenglaijak mutri thangjak. Hingkhe yang da kamini. Ang khe je mwsa tongmani digi no tongo. Hai phano ani gana hingkhe hor mwswk brum brum tongo. Ayang na hingkhe mwsa. Hingkhe yang khe jodi mwsa chobrok ani saka phai ang khe muktwi thangjak ni chinta thwi tongo. Buphang kotorma tola o. Ang o kokno tang masa ang dukhoni kok sate sate. Chapjaknani kok sawi tang o kokno saka hingkhe. Yaphango no chwng tamung tongkha, tamung tongya, chwng abono bujiya sujiya tabuk. O paithakni jorao hwnma hai. Bini je netritwo bai Tiprasa rok jotono phaikha, aswk khe phaikha, oro bo ani belai kheno bwkha bai English khe pain, ani ekdom solely pain tongo. Ang bo bai gana gana tongwi porjonto kok sanani ani buddhi rokno thaisa bai nani bono bo upojukto wngmaliya bagwi. Ang abo bai no swkang swkang jora mane jara regular media nai tongnai rok kha khai gana tole Greater Tipraland no twiwi political khaina nai khe hwnwi puila haping TV o kaphuru ang nok bokhok jakha. Abo 28 tarik October 2021 ang thani date tong. Ang kai ang thani ang nogo phai bokhok ka time no. Ang o kokno tamo sa. Ang saimankha aro je bo borokno bini je yaksi yagra garing khungsa tangkha hwnkhe chwng saimano sungmal kongrwi nango, busu busu bo kongtham kongtham khe o, hwnkhe pala kongrwi nango, aboni pore kwcharo support rok bo nango. Omo hai khe je support hinwi je ekta Tipra Mothani nok tangmani, kintu o nok tangmani tamo nukha hwnmale Tipra Motha nok tangmani aro o na pala musuk kona bwrwini pala bo kwrwi, sungmal bo kwrwi, haino support bai simi no buduk bai simi khalaima hai ang aphuru saimankha. Karon je leader rok bini aro phai haphaikha borok leader bangjago. Khwnathung jotono takhuk rok leader bangjago. Tamni bagwi khe seat le kom, ticket kom. MDC 28 jona, 28 jona se. Hwnkhe MLA 20 jona. Hwnkhe bwswk phaikha, 28 je 20 hwnkha khe chwng saimano 48 jona se. Hwnkhe leader belai no kwbang nangle. Dophani samung ta uansukthun, ang Harijan Debbarma kisa misa swrwngkha hwnwi ang no jotono ang no koina, ang no jamai hinwi uansa kok hwnlaima hai. Khlaiman ta uansukthun. Bui baksa baksa ano question khai oro, kokduk bai khaio, comment rogo bo swio. Nogo aswk aswk simi no bomo hai sai tong so. Buduk bai bo sahoro. Nwng tei bwswk nogo simi achugwi sai tongnai. Hwnkhe ang saka biyang twi sanai ang tak sadi. Lama se kwrwi kha. Karo ancholik party kaisa pas kwrwi kha. Patal Koina tongma bo thangwi se phaikha BJP. Hwnkhe Tipra Motha thana hwnmani ang aro jaga srijakliya. Soyong Raj poribar ni chini je protinidhi, chini Tiprasa ni bubagra, ang bo sikar khaiya, tobe ang le bono bubagra hinliya, bo ano jehetu kaisa conference di khlaikha, ang abono je sobai ma sao, bo taisa kubui dophano chapna hwnkhe bini bo uklok bwsang naharwi teksa tenderness wngna nangnai, teksa bobo sincerity wngna nangnai, teksa humbleness wngna nangnai, bo ta uansukjak je tabuk Tiprasa rok excited wngwi, chwng bubagra no ang nango hwnwi uansuk laiwi uaisa nailai sino hwnwi bisi kwdwkma bubagra bai chal thang hwnwi new generation tabuk wnglai tongmani. Abono chini borok bono twi da bini rajdhari bo tongo, rang ri bo tongo. Ekta kisu khlai mano hwnwi uansukmani bo ma da mankha tabuk. Ang o jonogono swngo. Ang bini birodhi swngmaya. Ang bono first 2 tarik April, 5 tarik April khe February sino Tipra Motha khamani 5 tarik. 3 din ni pore ang malaikha Rajbari o. Tini borom gwnang da Sridam Chongbo aphuru no bokno ang nugo. Tai tabuk MLA Ranjit Debbarma bo tongo. Tai Mister Sumen Debbarma song rok tongo. Tai koyekjon cherai student rok bo tongo. Aphuru ang bono kagoj potro document rikha. Bo kagoj no rikha. Hingke ang norokno bo jotono tabuk philwi phunukmano anthani kaisa memorandum khlaijak 41 pata in details iko mo boino ang rio. Aphuru bono rikha ebong aboni response National Human Rights Commission reply mama rok akorok ang bono jotono rikha paitho. Oro tamo tamo tong. Oro 184 jon raja tongo, bumung tongo. Bo bosoro bwswk refugee phaikha aboni bo tongo. 1971 jora chini hano sek painai sabo Bangladesh refugee phainai aboni songkha bo rijak tongo. Hwnkhe tei nini merger agreement ni kok bo tongo, instrument accession ni kok bo tongo. Tai je North Eastern Reorganization Act ni kok bo tongbaio, tei citizenship ni bo somoyo Songbidan karjokori wngkha, aborok joto law bai fit khlaiwi wawi subui ekdom langa naithok khe bekhrep rijak, bwthai rijak, sepjak hai khe ang aphuru bono rimani, bo ano tamo saka, "Nini ma porinai rok bo ang kok maya, nwng je khaima khaidi, ano nwng ontoto 2023 ni Bidhan Sabha jora simi ang khaina ridi. Ang khe Greater Tipraland nwng sakhe phaidi." To phano bo bai phaida bason marino. Ang 5 tarikho to phan thangwi ghosona khaika. Thangwi Malanchoni baso. O kokno tini ang tangwi ma sangkai je tini bo saka thansa phaidi. Thansa ni kok sawi jotono thansa wngkha. A jaga thansa o sabo ringliya, bini kaisa noitik. Abono ang correct, incorrect hwno, abono correct wngliya. Wrong hwnwi phano hwnkha kaitor bo chikon jagano. Incorrect. Bo somoyo party songgothon khamani swkang GMP ni leader rokno, Tiprasa rokno, Jonojati ni leader rokno, bini kaka songrok sible, Jisuni korta songrok. Ringya koi dophai dophai sanan tongmani je chini problem obo hai wngkha, chwng phaidi tabuk joto thansa khlaiwi uansukmung kaisa wngano. Norok bo GMP ni khai tongwi aswk bosor wngkha, prosason aswk hai phano chini permanent somadhan kwrwi hwnwi bo jotono bono bubagra Jiten Chaudhary sab chong bo chini borom gwnang Jiten Chaudhary song bono manwi o, Dara Racharan song manwi o, bono manwi ha kebs kwrwi. Hwnkhe nini Jonojati Morcha ni bo leader manwi ha tongba. Tangwi masa masa borok wng thangkha. Bini aro emon songkinota bwkha. Kisa misa English rwngya, Hindi rwngya, abo hai leader phano bini aro emon bwkha chikon. Mane saichungno angno MLA bangnai, angno ADC nanai, ADC ni MDC bo chanai, angno EM bo chanai, angno MLA bo chanai, angno tabuk montri chanai, montri chana bai ta wahloi tong phiya. Ekdom no ang khai jakha phano kaphigwi kakhurubwi phano teisa se montri salai se namo hai aim lai tonglaio. Bising bising yango BJP hai ta out wngle mutwi phana, mutwi phana, mutwi phana. Wngkha thangpai kha, hwnkhe khobor malai thangpai kha, hwnkhe malai mani bui salaio borok BJP, BJP, hwnkhe BJP ni bisingo ano sahoro. Hwnkhe ang to BJP bo khaiya, ani norok speech o nukna. Ang BJP no sable, BJP ni Tiprasa permanent borok tong. Jonojati leader rok phunuk din ang sable. Ano road map phunuk ta. Ang bo dopha yok tini kang tongo. Tini sujra ang aswk waini waitham nok tokhruk japhano. Humki hujiti to waisa baino 2 tarik election ni lekha mani o payment pore khe 3 tarik 4 tarik hano ro waisa baino petrol 20 litre pai no huk sogwi thapla khainai pono humki rijak khe. Ang hai paso takhuk, nwng rikha to kaham kok. Nini kopalo swijak, ani kopalo swijak tongo, nini yago ang thwina tongma thwinai bwlabo to. Hai de ba, kaisa kaisa honeymoon khai tha plan sa tha plan bai khur thwi ang kai honeymoon honeymoon korai thai ang ba. Boroni jiboni kunu certain kwrwi bwle, hai da sri. Gang tini o media tang obono ang takhuk bukhukno wana ya khang ma saung kai. Tabo chwng wana jani kichu kwrwi. Hingkhe tabuk baksa anchalik party tai nangliya hwnwi. National party o thangkai no chwng mai gola gwnang swnai, rang kupulung kupulung, sinduk kupulung, almira kupulung nai. Ta Congress bwsang 24 phaikhe no chwng ekdom pura rangchakni yakhlik kharwi khe manjaknai. Hope rwlaijao. Asole nini road map aro thangwi Delhi o thino ang rangchakni khoni tongo. Aro nini o khoni ni manwi tongma nini road map se kwrwi. Thangwi aro thang sai manai borok opojokto singwi mekho. Nini thangwi bukhuk bai sai man phano, English rwng phano, boi kok sai man phano. Nini je o hani bwsarokni nature of human fundamental rights under the written constitutional provision of the written Constitution of India. Aroni provision o tamo tamo wngwi violation kha, nwng abono thangwi swiwi tlangwi yasi bogwi mwswgo mwtwi wngkha, mwswgo mwtwi wngkha, bono bujogwi suku khlai bwkha habna nangnai bwle. Tabuk swk jora abo hai document rimanai kebo kwrwi tini media miso. No CPM ni even parliament o MP several person Tiprasa rok wngkha. Kuno dino thangwi parliament o chini problem no thawi sai saka ba. Je chwng mwtwi tongmani, tini je borok rok kharwi phaiwi national, international refugee ni rang chawi phaima se, borok se tabuk mukhyamantri, borok se sikha mantri, borok bai se aswk rikha, aswk bwsa bwsa bong tola tonglai se tabuk khai no dalal rajniti khaima khe chwng nai sukha. O musuk bazaro dalal khai phalai lab chalai ma hai. Political dalal khaiwi musuk dalal khainai rok bo bisile ma muya. 500, 1000, 2000 mai phelai jao. Ga chini Tiprasa khe political dalal. Tabuk Congress khainai rok bo political dalal se. Bongthani kono permanent sukru borok khana khana tong ano saton, masil jak ton. Hwnkhe CPM khainai rok bo agi samni dalal, wanjwi rok dalal. Ta BJP khai tongnai, o BJP Jonojati Morcha hinwi khakla bulai abo chini yang dekhe tabuk rangni boksa. Wngkha sini gwnang lai tongmani, are nini department kaisa kaisa se, oni department ni se nwng fulfill khlaiwi nini duty nwng khlai maya. Bwskango Congress ta wngwi oro tribal fair o phai andolon khai nangkha ba ST rok bagwi. Hwnkhe Congress ni je NSUI ni je khainai Samrat Rai song rok tangwi phai khai paikha. Borok bo tamo chini Tiprasa sai mano. Kisa misa khana khana kangkai no Sudhir Rai Barman, you are fit to become eko Mukhyamantri minister ni siri. Chwng Harijan Debbarma hwnkhe jesaba kok kaham sai toni musuk gada batpar sara kichu comment manya. Chwng ki Sudip Barman songbai tar korlai mano moton chwngkha ain siya deba. Ha? Tao Sudip Barman ni baksa baksa rok mai 244, ta, sorry, 125 amendment. Abono twiye beri aswk bai tao chini Tiprasa khukti khukti rang tota totoro sir kothom lai malis sakanga molom lai phano tobo Tiprasa tabo Congress namani. Ang bebo malai kha, ang tini madam sao. Ang malai joto baino. CPM leader wang malai to. Ta malai to bo ani borok bwle. Ani satai sai pheta. Engka Congress khainai leader wang malai. Borok bo ang malai bono ani satai sao. Nwng amo hai khlai le wngya. Ang saka ano direct Congress samna kai tabuk ang hano tongo sa, ready tongo saka. Ang bujono ready tongo. Tamo ek number hwnkhe joto 20ta seat ni, 20ta seat ni joto ticket bangnani, homo bangnani, plus aroni joto karjokori block committee, homo committee, jotoni chini no authority manai, mane jonojati ni somporke. Aboni pore hwnkhe chwng sorasori sob somoi no Delhi bai kok sana bagwi CWC ni member kaisa ma rwnai. CWC tabuk no choli wngkha All India o Sudip Barman khe invitee member. Ani Tipra saka o hani si malik ang jori pa ma totra si pa ma sanai. हमको कहना पड़ेगा, ये हमारा मिट्टी है, हमारा का जमीन है। जल जमीन जंगल के लिए आप सोच रहे हैं कि हमारा तिपरासा के बारे कुछ नहीं सोचेगा, तो हमको भी CWC में रख दो। Nini aro policy o ang no nwng rinai di. Ang kono samaya. Ang aro nwng bai kok laga ang ni all India ni policy, BJP ni policy boja boja defect tong abono sawi ang thangwi bason ni maya phano nwng ano CWC bo tunya di. Kintu hamko lagai. Nwng tini Tripura ni ayang nang bhaini bongso no kari kha, ang Tiprasa kari se kari aro bo. National Council o BJP Janajati Morcha hai National Council tong kwrwi. Totong kwrwi. CPM ni phaijak sini, sini comrade baya song bai. Boni Politburo sodosyo till today, there is no become any representative as a Politburo member. Ano answer di mankha borok. Chini tongo hwnwi. Tar mane no nini policy maker kwrwi tako. All India Committee tongo. All India Committee o 600 700 plenary committee meeting rogo aro o nwng kok sana sujuk mano mano. 5 minute phano. Phiyaba nwng jodi no CWC Congress ni hwnkhe 39 jon hwnkhe nwng bai 40 hwnkhe ontoto 10 minute le time manano. Protekti minute 10 minute hwnkhe ang ontoto माफ कीजिए, हमारा त्रिपुरा का समस्या बहुत गंभीरता हो गया है, इसलिए हमको थोड़ा 10 आरो 5 minute बढ़ाइए hwnkhe to bari rible. Ang salsa Bhopal ni kok ma sasino Bhopal o ani message tak bologi tong. Tai West Bengal bo tongo, Tripura mo tei khoroknwi tongo. Aphuru ano 10 minute samani, adha ghonta lai thang phano bwthak di singliya le. 1.5 lokho borok Bhopal, aro o Piplani, Bhopal Piplani to tong swngnai di. Banogo Piplani kebo bumung no khna tini san thangkha Tiprasa rok. Aro o thangwi Kali Mondir hini ang aro thangwi wana kasing borok thungkai 10 ni Kali Mondir saro area torma se pass hoika ningano. Aro thwi ma pheo chwng thutai jaga na di. Wana ma singsa borok le bwswk twi erjak, bwswk twi bo gojak. Chini bo jaga tongma sari bothop. Lena jaga to tong. Buni khe ISKCON mission, Jagannath Puri Mondir, Homok Mondir. Ha, joto hini tongmani abo tang bagwi ba bibhinno jaga ni phai khe bo thang thui thuio. Bangladesh phai phai khe ang khe aro thang rok borok. Koi thik aise bai. Amok thik aise. O kokno tang masa, tini o media misa masa, swngmani khe biyang samang khe biyang hano, swngmani bang poi thangya. Chini bubagra hinwi tabuk chwng tonglaimani Pradyut ji, bono ang saka, हर हमेशा कह रहूंगा, जब तक कलकत्ता का बाड़ी घर जमीन बिक्री नहीं करेगा, अपने तिपरासा के लिए आप कुछ नहीं कर पाएगा। टाटा, बाय बाय, आपको हम कहूंगा जरूर। आपका कलकत्ता का जमीन जो पुराना घर बिकना होगा। Nwng abo phalya sak tamo wngnai? Thangwi aro hadul khitalaio. Bujikhasa di? Hingkhe bongni manager hoite cookman, watchman, dudh riphainai sabo? Wanjwi. Gatekeeper, wanjwi. Swngwi nai de Kolkata o. 59 number, Ballygunge Circular Road, Cantonment Road bo hwno abono. Kolkata, West Bengal town eto naidi phungsa sokoinai. Dutala dalan kwchak sari Tripura House ni ma rwphiya. 59 number Tripura House, 59 Ballygunge Circular Road, Kolkata, West Bengal ni dike sosopai neta flat chakai nai nai twi dara khna nai rw nai nai di. Ang nono kubui da sai ang kha puila swkang desh deshantore jaite deo tomar sontane hinwi Rabindranath kobita sai ang agi chare poreo. Chwng mano ma bigrung garo buintha ma swngo. Kerala thangwi Kerala ni kaisa obigota tongo. Ha? Thangwi nwng Tamil thani Tamil ni kaisa obigota tongo. Andhra thani Andhra kaisa obigota tongo. Karnataka thani Karnataka, Karnataka nwng kaisa nang sa Karnataka sika hwnkha khe pora bwthar khe oro. Bono pothe gate gari motorcycle ang khilai tongo. Chabi chabari jagya. Sikok se kwrwi. Sikok bung culture se kwrwi kha. Kubui to thangnai ta. Chini oro Agartala nwng oro motorcycle lama brake langnani wngkha. Tala gwnang chain rijak se ani Gurkha bus tongphuru CBZ Hero Honda tlangwi rikhlai thango waisa kwtal. Aphuru ang loge loge tei khungni tlang thang waisa bangkari si. Bai khe tala bokhok sai se maliya. Gatani okol no tangsa. Thansa, thansa samung chwng obigota gathering khlai gari. Dopha, dopha mani berai gari. Nwng oro kuno rokom degree pore phaikha, English rwngkha, Hindi rwngkha, joto rwngkha hwnwi. Bai khe present khaina swrwngliya. Ang tini oro se muitu khaina naio. Tini thansa, thansa kok sawi, jokhon Citizenship Amendment Bill Act, Bill Act na thangphuru, chini Tripura ni aphuru ringjak kha bwle, Amit Shah song bai. Assam Bhavan o 2.5 ghonta malai lekha. Ang thangya pano sab sab, chini borom gwnang Sona Charan Debbarma swngwi nai bono bini nogo thangwi ano list last bono sirikha sabo sabo tam saka abo sai rwkha. Aphuru chini Rangkhol sabo tongo, tabuk chini Da Jagadish bo tongo, Anthony tongo, Biswajit Koloi tongo, Patal Kanya tongo, Animesh tongo, Gaitai Mebar Kumar tongo, tei tabuk chini je MLA borom gwnang Chittaranjan Debbarma tongo, o tabuk je ADC ni education EM phainai bo tongo. A somoyo Assam Bhavan o 2.5 ghonta kok samani srai srai aphuru bo sao. Norok ni songbidhano kono digino violation wngkha, omo hai norok proman kha, ano songbidhan phunukdi, ang Amit Shah norokno ang rinai odhikar. Phiyaba norok obo hai khe ani sorkar, BJP sorkar, ani sorkar, omo hai khe teisa tung upla kaphla khe chwng baidho wngwi nongno chwng party wngwi khlai arrest khlai jail dana jail khlai. Phaiwi kuno sara rak si borok. Siring! Upla kaphla andolon khlai rwli khna tong. Kubui kokno sai gosidi. A somo hampa hiya phano ano selengjaknai rok khnadi. Tabuk pho tini ita Narendra Modi, Droupadi Murmu to jodi no mo Ishwani TV channel chakri khe Horiden Debbarma Tripura phai bo khumal tubi ansi begra khum swkang. Ang se 2011 ni simi samani जनजाति का अभी तक क्यों राष्ट्रपति नहीं बन सका? Rajasthan o meeting bo wngo, oro bo palong phuru bo wngo, nini Delhi o parliament ni cantonment ko MP ni cantonment hall ko hall 2 number o sabsomoi bosoro waisa chwng meeting go, 6 maso ekbar meeting call khlaijago, athang chithi brum brum tongo. Akhil Bharatiya Adivasi Vikas Parishad ni All India ni register khlai sujak aro Phagon Singh Kulase songrok, tabuk Kendra Montri Arjun Munda songrok, aro jotono sodosyo vice president rok. Hingke ang tini o kokno tam sai tongma le, khajan takhuk tei bukhurok. Tini bubagra tabuk hotar khe yathai silai twinai rok to busuk tong ang sai maliya. Ei jongole koita sap royese himma hai Bangla salaima hai. O bolongo Bengal, Royal Bengal Tiger busuk tongkho ma hai ang sai si maiya. To tongkho kwrwi kha, masa musu to tabuk Tripura sobai tongkho. Hingke borok tongmani bo tam, bo tamni issue tong, bo tamo nai tong. Borokni kunu agenda bo nukliya, kunu press release bo nukliya. Buini harong le borok mo dopha dopha sati chini mo stand point rok. Ka tawi NLFT song koi bosor dori ang kha boni activities bo to uyango kisa misa borok khobor wng khnao. Ke rang rok thum khna yang kona kuni o ko. Ke to kunu ekta agenda properly borok tabuk chwng mutwi mutwi khlai kha. Jotono kaisa jomana poriborton wngo. Jug poriborton wngo hwno Bangla bai. Scientific, chwng saimano agi khobor khna khe radio simi sisi sombol, TV pha kwrwi. 1982 o khe Asian Game phuru puila swkang TV thaisa khwlaiya tongo aphuru. Dulal Chakraborty tei Bondona Dor hwnwi chini master ni. Bong aro chwng 4-5 kilometer hachal thangwi chwng nainai le TV ma phainai gana hinwi, television pun hwnkhe thanglaio. Abo kal black and white si. Hwnkhe aphuru Asian Game Delhi o wngo, ma nailaio. Hwnkhe ang o kokno tamo sa hwnkhe, tabuk chini Pradyut ji hothat koi ya je obo bini moto peace ringmani bagwi I am agree with him. Peace ang teibo naio. Shanti ka matlab, shan ka matlab, ha? Khoroksa borokno odhikar phoito bonchito khlaiwi aswk kai Hindi bai khelap zindigi. Omo hai khe bonchona khlaiwi, disregarded, isolated, detained khlaiwi life no exploit khlaiwi, a jagao kisu borok jolinai, jolinai tungphla khai phlangkha. Borok tini baidho wngwi tini borok Indian law bai tongkha chwng kwmanai hinwi silai romtongkha. Borokno tabuk ringmani nwng tamo rina bagwi ringkha? Ang tini o media bisingtwi jonogono bo swngo, Tipra Motha ni je ex chairman, ta phano bo Supreme Court no wng sai tongkho. Ang swngo, nwng tamo borok phaikhe nwng tamo ri manai Delhi government hoite? वो लोग NLFT वापस दिल्ली का साथ बातचीत करके सरेंडर करेगा, मतलब पीस टॉक करके आएगा, उसके बाद आप क्या दे सकेगा संविधान का अधिकार? आप तो हमेशा कह रहा है जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन, बहुत रास्ता है। कॉन्स्टिट्यूशन तो आर्टिकल 100 अभी बहुत बढ़ गया है। Ang bagwi bahut dukha baat, dikkat, dukha baat. Maharaj Pradyot, आप Kokborok भी नहीं आता है, इसलिए बहुत दुख है। रॉयल फैमिली का कोई आज तक कोकबोरोक में पत्र लेखा ऐसा हम नहीं देखा। हमारे पास है, बहुत पुराना किताब भी है, राजमाला भी है, कोई अदर कॉपी बहुत है, हमने कलेक्शन किया, लेकिन अभी तक त्रिपुरा का राजा कोकबोरोक लैंग्वेज को, अपना भाषा को बहुत नीचे दबा के रखा, मतलब पाए का पैदाल का नीचे रखा। इसलिए हमने आज हमारा तिपरासा का समस्या एक नहीं हो, हमारा पूरा शासन क्षमता अधिकार वो तो डाल दिया। जब मर्जर एग्रीमेंट क्या कहा गया था, उसे लेके हमने कोई भी आंदोलन करना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है। कोई हम greater Tipraland, Tipraland separate state मांगेगा, जो बांग्लादेश से आया था, वो कैसे आया, क्या हुआ, उसके बारे में कानून कौन सा अधिकार का कार्रवाई किया, लागू किया, वो भी कुछ नहीं कहा गया। तो संविधान में तो है तो, एक नागरिक मिलने के लिए article part 2, article 5 से 11 में जो कहा गया था, उसी माध्यम में कोई भी इंसान कहाँ पे कोई राष्ट्र का आके ले सकता है। ये पार्लियामेंट का बात। एक नागरिक बनने के लिए भी पार्लियामेंट में बिल लागू करना चाहिए और 20,000, 25,000, कोई भी लाख आदमी को नागरिक देने के लिए पहले कार्रवाई होने से नागरिक होने का बाद तो राष्ट्र का अधिकार और हक मिल सकता है। लेकिन त्रिपुरा में ऐसा नहीं हुआ तो हमारा भाई, हम तो उसको कोई बीच में नहीं हो, उसको खिलाफ में नहीं हो, क्योंकि पढ़ के देखो, ये हमारा बांग्ला में संविधान है तो, ये तो हमारा बांग्ला का संविधान। हम कोई किसी लैंग्वेज का हम बहुत तारीफ करता हो, क्या बांग्ला, क्या देवनागरी, क्या हिंदी, क्या चाइनीज, क्या रोमन, कोई भी है, दुनिया में जितना लैंग्वेज है, हमें तो सीखने का बहुत तमन्ना है दिल में, लेकिन ऐसा नहीं सीख सकता हो, इसलिए बहुत दिक्कत है, दुख है। Tabuk ang sanai ma khe, je bini oboni paithak ni answer kok mano, bo tini o ringma bai, jere ringjaknai rok bo ang borok bo tini ang message sao, norok peace dialogue phaiwi 100 koti bai 500 koti rang bai ta phaijabai di ang sao. Norok to aswk thwi rikha, sal kwdwkma khaikha, ang bo tong phaikha, chwng kwthalai maliya jeswk phaikha. Ano bo dolo tongmani duty tongma o khiplang thangkha, sajwng thumang thumang 3 mas tongwi kabwi sese mese government thani ma phaikha. Phaina muchung phaimaya. Ang khajan takhuk bukhuk rok. Abono twi interview no naikha ang salsa history sai kheno NLFT bahai khe achai khe abono tam tam wngkha. Ang tak sanai ma kai je tongnai rok boring kha, abono ang somorthon khlaio 100%. Kintu bono oro tubui chwng khwio danai da. Chwng sai mano. Ano Boidyanath Majumdar thwi thangkha aphuru deputy CM. Satta point rijak aphuru tamo tamo khnadi. Haridhan Debbarma phaikha hwnkhe bono tamo tamo khe thangwi thwi thangkha MDC, ex MDC Rajkumar Debbarma, Bainia parani, boni para borok bo khnai tongthun, kubui le kamai thangya, memory power ani asa hamya wngya, cherai phuru simi no. Hinkhe bono ano ayung chwla, nini bagwi ang wngkha khlaikha, tam tam siro deng ang siro kha satta. Ang saka ani joto case tongmani ma pairinai, gani chakri kiphil mannai, gana lifetime quarter mannai, lifetime quarter security mannai, pasta kharap le. Ang pore saka ano ani chakri wngya sini joto beton bata sufficient boro aphuru ang 2000 taka sano matro. Bujiskha? Ag normal kha phuru bwswri 500 taka a somoyo. Ang saka 2000 taka mannai. Hinkhe o satta point PG, bai thangkhe PG mannai. PG mane escort. India government ni je officer rok batpar, je officer rok faltu, je neta rok je faltu, phatarni borok rok no oro minister, chief minister chongwi tongsio, phatarni borok no oro kotor kotor officer ri tongsio, borok khe twi dului tongsio. Chini, chwng chini dopha rok khasiyani bagwi, tongna rwngyani bagwi, chana rwngyani bagwi nai, Ishwar no siniyani bagwi nai, swraimung nango. 184 jon raja je pap khlailakmani, Ishwar no suriyawi nai, mwtai no suriyawi nai. Aro phaikhe tamo no chajak nai, aro Hindu rok no chajak nai. Borom gwnang MDC, abo gara Pradyot Kishore Debbarma kok sa borok. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai, chobao himnai rokno idea bai tongjak tongjak ni yang nai. Bo khatam somasa sotang khai mankha ba. Ha bai silai bai tisi kung khai manya. Bo tam khai mana, kok salai da. Waisa Himanta Biswa Sarma no thango. Waisa Amit Shah no thango. Waisa malai phayango, bo tam wngkha ba, bo tam khlai mankha ba, bo kumphang khlai maya ta khama. Tabuk Jampuijala rogo pass wngo, Churailal rogo pass wngo, chini MLA rok thangkha ta. Sam da tei pass wngkha ba. Chwng aroni osoriya, osoriya sokha da. Chwng aro rokni buini hani bwsarokno bir hoya khe borok pass dan thung ba. Tamo khlai khe ba. Ha bai silai bai tisi kung khlai manya. Bo tam khlai mana, kok salai da. Tabuk chini yamrok sudi khaikha. Ex security phainai. Chwng khaikha. 55 koti hainai, crore hainai. Mondi College ni khaikha. Bijay rok. Tabuk kwbangma dabi. India government khlai ya. Meeting kaham kaham mistri rok chalai tiro. Chanasu bai badam chari tiro, biscuit chari tiro, cha khari tiro, kok kaham kaham salai pai tikha. Yang le implement se khlaiya. Kumo thangwi kwchai tongwi o. Chwng application rok khe. Kumo sabo ba buini borok. Bono chwngno koi dino borok bo chwrai rok. Chwngno buji thai chwng phano. Chwng buji rwnai. Haino political bai ta paijak thung, rang bai ta paijak thung. Chini neta rok nukmani. Neta torjak lai tei kini o. Khai tei hamari kwrwi le. India government ni je officer rok batpar, je officer rok faltu, je neta rok je faltu, phatarni borok rok no oro minister, chief minister chongwi tongsio, phatarni borok no oro kotor kotor officer ri tongsio, borok khe twi dului tongsio. Chini, chwng chini dopha rok khasiyani bagwi, tongna rwngyani bagwi, chana rwngyani bagwi nai, Ishwar no siniyani bagwi nai, swraimung nango. Aboni bagwino nwng jeswk phano kana naidi, o kwpalo je swijak tongmani, o hao je swijak tongmani, abo twrwk twrwk simi thanai. 184 jon raja je pap khlailakmani, Ishwar no suriyawi nai, mwtai no suriyawi nai. Aro phaikhe tamo no chajak nai, aro Hindu rok no chajak nai. Borom gwnang MDC, habo gara Pradyot Kishore Debbarma ni kok sala norok. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai, chobao himnai rokno idea bai somosya somadhan wngya hinwi. Bo khe tamo somosya somadhan khai mankha ba? Waisa Himanta Biswa Sarma no thango, waisa Amit Shah no thango, waisa malai phayango, bo tamo wngkha ba? Bo tamo khlai mankha ba? Bo kumphang khlai maya ta khama. Tabuk Jampuijala rogo pass wngo, Churailal rogo pass wngo, chini MLA rok thango ta. Samjak tei pass wngkha ba. Chwng aroni opriya soto kotha. Chwng aro rokni buini hai bwsarokno ri rohorya khe borok pass da wngkha ba. Tamo khlai khe ba? Ha bai silai bai tei se kunu khlai manya. Bo tamo khlai mana? Kok salai da. Ang sana muchungo. Tabuk chini yamrok subin phaikha. 100 koti tei painai. Chwng phaikha. 55 koti tei hainai. Crore tei hainai. Mondu College wng phaikha. Vijay Rathore wng phaikha. Wngkha tabuk kwbangma dabi India government khlaiya bwle. Meeting kaham kaham mistri rok chalai tiro. Chanasu bai badam chari tiro, biscuit chari tiro, cha khari tiro, kok kaham kaham salai pai tika. Yang le implement se khlaiya. Kumo thangwi kwchai tongwi. Chwng application rwkha khe. Kumo sabo ba buini borok. Wngkha bono chwngno koyekdino borok bo chwrairok chwngno buddhi thaisale swngphano chwng buddhi rwnai. Haino political bai ta paijak thung, rang bai ta paijak thung. Chini neta rok nukmani neta torjak lai tei yakini o hai tei hamari kwrwi ble. O borok bongni highly authority tongo. Borok salai duibar salai kani khna. Ekbar rang khe kokno koina muchungo. Norok phai phano, phaiya phano, chini kwbangma chukti tongkho, a chukti rokno implement khlaidi hinwi borok sana nangkha. Chwng omo hai bo khwnao, borok joto wngkha je chukti mani, a chukti rokno khlaidi hinwi borok sakha hinwi sakha. Hwnkhe tei kaisa sao, ADC o khomota rwnani a kok. Karon chwng bai kok rwjak. Ang tinbar, duibar ukil notice rwkha. Home Minister no rwkha, Prime Minister no rwkha, Secretary no rwkha, Chief Minister no rwkha. Tak third reminder rwnai. Third reminder rwui nai. Jehetu chukti tongo, borok fail wngnai, government fail wngnai le. Tabuk third reminder rwnai. A minus mamani pore rwnai. Khlai ang khe court o thangnai, court o thangwi thang yang, wngwi thang yang khe ba chwng ba nokhorwi phano manphano silai phano chwng salai manphiro. Dophani bagwi chwng bai himnai no, age swmai tangjak. Baksa baksa bihik bwsai maya wngwi nai kablai tongo. Borok kunu history si siba, borok kunu thwi tongba. Kwbangma borok nukmani chuwak nwnglai mangsa horai lai le engineer rok, kwbangma neta rok. Bong thani to tong, thwi ja tong bong thani bo. Gobor bagwi no. Nukhai wngkha bo chuwak nwnglai horai tika, rwchap lai tika. Ha? Chini dopharok tabuk khasiya kho, khasina nango. Ang phasingo saka bwlai, o jaga o. Chini borok dophani history tongo. Chini script tongo. Chini counting method tongo. Chini raja rok 194 ni bisingo 96 wng tongo. Abo kwmai thangya ni da. History wngwi si thango. Wngwi phainai. Paithakgo chini borok dopharok Ishwar agi kok rwmani tongo. Chwng Adam bai Hobano. Tai chini Chondro Habugrano. Paithakni jugo ang norokno ang haino hai ha rwphinai. Tai purthibino haino hai raja chongwi rule khainai hinwi samani tongo. Aphuru suarirok phainai. A kogwi da mano ba o swngcharni silai bai. A kogwi da mano ba dragon rok phaiphuru. A kogwi da mano ba chuknohani suarirok phaiphuru. A kogwi da mano ba rup kotor kotor phaiphuru. Sadharanto tamsi gumo chong phaimani. Kaisa rup phaima tamsi gumo. Corona. Corona phaima se. Aphuru ano sajak, corona phainai hinwi sajak ano. Tabuk teibo chuknohani kwchak kwchak wngkha kwlaiano. Pathor gura kwlaiano, salni gura kwlaiano. Ruk phaiano, mokol nukya ruk phaiano, haino panapsa khlai phaiano. Ruk kotor kotor phaiano, aphuru tamo nainai. Ishwarno saknai yang borok, Ishwarno kiri yang borok, Ishwarno diya rok, mwtaino surinai rok. Paithago Bible o swijak tongo. Thwi somudro hai wngano hinwi sao, choba nanglaimani. Aborok tabuk nasingwi tongo. Belai kheno hambai norok tini phai kok samani bagwi. Borom gwnang MDC Habubagra Pradyut Kishore Debbarma kok sakha norok. Bo tamoni sakha ba bo, mane chini ayang hao tongnai, chobao himnai rokno khaidi, abo somosya somadhan wngya hinwi. Bo khe tamo somosya somadhan khai mankha ba? Waisa Himanta Biswa Sarma no thango, waisa Amit Shah no thango, waisa malai phaiya wngo, bo tamo wngkha ba? Bo tamo khlai mankha ba? Bo kumphang khlai maya ta kono. Tabuk Jampuijala rogo pass wngo, Chwrailab rogo pass wngo, chini MLA rok thangkha ta. Samung tang tei pass wngkha ba? Chwng aroni opriya soto kotha. Chwng aro rokni buini hai bwsarokno ri rohorya khe borok pass da wngthung ba? Tamo khlai khe ba? Ha bai silai bai tei se kunu khlai manya. Bo tamo khlai mana? Kok salai da. Kunu khlai manya. Tobo khe bo tabuk aborokno twinai rajniti thwngnai da hwnna buchio ta. Ha bubagra ba. Bo karon ang kaham khe sai mano. Khwnao dui bar, tin bar, dui bar achuk lai thani khwnao. Bo bono laiswi tongo hinwi ang khwnao. Lalai se semi amtwi rok khwna khana kok ya. Hui tongnai kokno huina nango, sajaknai kokno sana nango. Waisa waisa bo sajakya wngya diba? Ami ugroponthi na hinwi rok, me ugroponthi ni hinwi saknai. Aphuru khe chini kha nang de. Nwng tamo khai mankha sa, kok borok se manya kho. Ophano chini ha bubagra. Bini bisingtwi apha samung tangwi tongo. Ang da waisa waisa last lasi ble, tabuk chini da si tosong dol TSP, Sidam Debbarma. Tei kaisa tamo chini bini Debbarma, Kartik Debbarma, koyangni koini Dinesh Debbarma. Borok kisa taisa rajano jora rwna nango. 1 bosor, 2 bosor sikubole, taisa jora rwna nango. Wano porna se 6 bosor nangrao. Kusung kusung ni chini manthai derajakno manani hwnkhe raja hinwi tongmani. Ontoto 10-15 bosor bo jora rwna nango. Tangwi bai heu changlaiba, tangwi tongna rwngya wnglaiba. Ha? BJP no jora rwna nango, raja no jora rwna nango. Kata bol tamo kagwi thangkha hwnwi kato kagla. Hwnkhe tabuk je abo hai khe tong kosongo phaidi, silai patham twi solution wngya hinwi je samani. Tabuk solution khlainani khe central government bai bobo hai koklam salaiwi tamo manthaino soi jagao tlangwi central government bai kok salai khe abo hai chini somosya no somadhan khlaiman. Hai khe bo borok phaida tong ba khe bomo hai kok cholilai tong, bahai nini opinion? India government ni tei AK Mishra song kok salai phuru special under secretary, special secretary rok ta bo, bo ta retire wngbai kha ta. Hwnkhe borok ba rajnitik borok rok ba rajnitik wngwi thwnai ta. Borok tabuk o jaga chini hao buini hani borok rok ta phatar phatarni borok rok kwrwi ba. A borok rokni bwswk jati bang sai man Delhi rogo, Delhi ni office rogo bwswk borok tong sai ma, Kolkata ni borok bwswk tong sai ma. Chwng chukti khlaina phuru chwngno tamo khlaikha sai ma, AK Chatterjee ni chwngno ano twlango bo Delhi o. Bini nogo mai chari bo khai wngo government ni rang nai chai tongo. Kwtwra se chumui thwiya de. Aswk khe wanjwi rok. Hwnkhe aphuru rogo ang nugo ta, ano ba 10-15 minute bagwi tongo de. Jurkho soi rwna rwngkha de. Yango phai yang gana chini Madana Mohan thwi thangkha. Je je wngkha bo bwsla thwijakha, chaya khlaimani tongo ang bai. Hwnkha hwnkhe Srivastava chukti khlaima loge loge no implement khaiya sini no Tripura government bono rwi hokha ble. IPS rokno, IPS phano wngthung, TCS phano wngthung, IAS phano wngthung, borokno koino sa sa nai borok. Borok wngkha phaltu. Borok India government no joto kom khe rang rwui nai. Tripura government no joto rang kom khe rohorwi nai chalogwi mano. Ba kusugwi mano, borokni chini choba khlainai rok phano rang kom khe tei mano, ase boni khaijak. Tabuk bahai khe thangwi tong sai manya. Borokni khe tamo Officer line bai thang hwnkhe dabi manya wng thanai. Political leader bai thang khe political leader wngkha alada jinis. Political ni political dabi wngnai. Wngkha bagwi no. Tabuk already ang Facebook o ri rwkha borokno. Tabuk bo borok abo implement khaiya kho. Norok amtwi rokno sandi accord khaidi hinwi ang to saini rwkha ang kok Facebook o. Tam tam wngya kho. Indra ham Inner Line Permit, Mizoram hamna hwnkhe buini thani borok rok dorkhosto rwinai wanjwi rok ma thango. Koidin tongnai hinwi ma thango. Chini line truck plate jing tonglai sio. Rail bai bo phaio. Gari bai bo bao. Ei, hamlai liya. Chakma rok taka bangmani chini rok. Upai kwrwi kha. Huma rok sabari o chakma rok sung tong jiwai kwrwi. Chwng jokhon bolong tong kwrwi. Yang phainai kaisi do Bangladesh ni phaikani kana o. Hingke action taken against foreigner national regarding phatarni hani borok phainai rokno do chini do khlainai I card rwna kok khlaiya ble bebakno bongni borok wng singkhe officer rok SDM, BDO tosil hoite bong borok wng singkhe tamo wngnai ba. Khlai khe ani nai ADDA rok bai kaisa monitoring committee khaijak tong le. Aphuru Manik Sarkar phailiya le. Chini dopha di mani. Demarcation TTAADC. Abo chwng pass wngkha, abo beng pass wngkha. Chwng omno khursa kha ta kho. ADC no 36 ta gaon ba teibo para phan tongthung aborok tong rwmani. Tang list chwng tongkhe borok implement khainai sorkar. Arrangement security abo to kok kwrwi. Introduction more power TTAADC, upgradation of TTAADC, ADC no tonani power rwnani direct funding rok chini WABC ni ADDA ni chukti tong de. Aborok khlai abla borok. Hingke tabuk, tabuk je borok kaisa tabuk tongno je phatar hao alka hao je tongwi tongnai rok, choba khlai tongnai rok, silaino twi choba khlainai rok. Borok bo manthaino sanwi phaikha hingke i Tripura hao chini borok rokni bagwi kaham wngnai. Nwng bobo hai khe uansuk. Bo manthai tong. Borok bebak phainani uchit ya. Phainani uchit ya bebakno. Tangwi phainai ba, chwng phaimani nujak kha ba borok riya ble. Chwng chukti khai nangnai. Iko chwng bai introduction of separate police force, bwswk tai sipai rok tong khna. Bo bai din tini kuno. Tripura ha joto borok tongo, aswk tongo. Thangpinai phaipinai abo tongmo, bagri mano. Rang se nango, ri se nango, ha se nango. Baksa baksa Greater Tipraland sano. Wngkono ADC no Greater Tipraland sano. Ang le chwng le borok ni bo choba khlai phainai rok le. Boro hano ba bagwi tongnai ba. Isor abo kun dino maaf khlaiya. Ano le Phola Kwtharni bisingtwi, Isorni bisingtwi. Bengaluru age chini ha, age chini kusung kusung nana raja khaimani, Delhi chini ha, Himalaya chini ha, Burma chini ha, aro tangwi suri di di. Ang le suri phaio, ulo man phinai, nok rwchap nai, norok si purthimbi no chap nai, borok dopha rok tongwi nai, paitang jugo. Ne ang le suri sima phaio, buija se mon satung. Te Bangladesh bo haino, twijlangno tangwi suri phaio, chini ha agini suri phaio. Chwng mannai salsa. Amo hai din phai tongo. Agi o ang Jompuijala o Gabudi rogo yang kwbangma ayang Jwraina rogo Mandai rogo ang gari bai khe bising bising suri phuru baksa khe wansa nungnai rano mwnwi ble o Subi Chandra bwsla baja gita prarthana kore hinwi nai. Aphuru ang bising bising suri o. Oroni jeni nari rogo nodi chini nari rogo nodi. Ma khar bai khe ole mora rok. Ha? Tabuk bahai wngnai, tabuk bahai nang tini se. Samaya kok suri phaio ang tini thangwi. Oro ni chini ari rokno khai bai hinwi. Tam kobong tongnai borokno je tabuk bolongo tongnai rokno nini kobong tam tongnai. Ang dagi no borokno kobok kha. Tabuk norok sumpai khe teibo kaham wngkha. Ang abono kobongnai borokno. India government no abono kobongnai. O chikon chikon package rwinai. Sadharon political khe borok ta phunukthung. Chini odhikar no rwthung. Songbidhanik odhikar abo se chwngno rwthung. Haino nang nungya rang riya bo oro rwmano. Neta rok ba MLA chana bagwi, MDC chana bagwi nai. Wngkha nukmani ta. Bwskango bidyut, chini ang phai bidyut kok sama rok abo nangmani kok dang kana. Waisa khe ba Andhra Sarkar tiruk, waisa khe ba IPFT tiruk, TSF tiruk to urmani sini san tiruk, abo khe Devanagari se san tiruk. Gapti rok ba rangni bagwi nang khna bla. Kunu ortho to tong bongni.